بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. ТӀаккха العذر بالجهل. Ца хаарна бехказло хилар дуьйцу жайни тӀера 23-гӀа дарс ду вай. Вай сецчера кхидӀа. Даханчу дарсехь вай дийцира, и хьуджат муха хӀотто дезаш ду, цуьнан кеп. Иза вай билгал ма-даккхара, чӀогӀа, дукха чӀогӀа коьртаниг дара, хӀунда аьлча хийламмо я массара ала мегар долуш, боху хьуджат хӀотто дезам. Амма цу юкъахула юхадеш такфираш го хьуна, бахьана хӀун ду, я стен тӀера ду иза, и хьуджат хӀоттийна боху. Масала, церан хьежамо. Ткъа вай хьежамо хӀан ца хӀоттийна боху. Иштта хӀоттош дац иза боху. ТӀаккха иштта и къовсам бу. Ткъа къовсам боьжнехь, АллахӀ тӀаккха вай Къуръан чохь деш долу омра цу Къуръане, цо ваийтинчу элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дерза бохура вайга, цундела вай цига дерза дезаш хуьлу-кх. Муха ду и хьуджат хӀоттадар кеп, муха хила езаш ю аьлла. ТӀаккха цунах дерг вай даханчу дарсехь дийцира, ша и хьуджат хӀоттадар кеп цу хьокъехь Ӏилманех къовсам хилар, тӀаккха цу хӀора агӀонна далилаш, церах тӀаккха нийса йолуш йолу агӀо шен далилаца билгал йоккхуш, иза и хьуджат хӀоттадар ду, стеган цхьа а цу хьокъехь кхин цакхетам бита а ца буьтуш. Цхьана кепара цуьнан цу хьокъехь шеко а ца юьтуш, и адам, и ширк шегара я керстанал шегара даьлларг, цхьа а цакхетам ца буьтуш, ахь иза кхетор. И иштта бохуш Ӏеламнах хилар, Ӏеламнех дешнаш далийра вай, до Ибн Таймиятана, цул хьалха хилла волу Ибн Хьазма тӀекхаччалц. ТӀаккха Ӏеламнех дешнаш далийча-м вукху агӀоно ма даладой, цундела вай далилаца къастийра-кх иза. Далил а аьлла, цхьа агӀо ма бай, хӀан-хӀа, и хьуджат дӀакхаьчна бохучеран, цунах дерг а вай билгалдаьккхира даханчу дарсехь. И дӀакхачадар, и дӀакхаьчна цара бохуш дерг хезча кхачо ю цара бохуш дерг, и дерриге нийса ца хилар. Ткъа кху хьокъехь дерг а иштта уьш даханчу дарсехь вай дийцина билгалдаьхнаш дара, амма кху чурханах дерг а вай хӀинца дерзаза ду, жимма тӀетоха дезаш дисна, хӀунда аьлча юха а вай билгал ма-даккхара, чӀогӀа кху хаттар юкъара коьрта чурх ю хӀара и хьуджат хӀоттар бохучу хьокъехь дерг. Ша и хьуджат хӀоттадар кеп муха ю, и хӀотто дезаш верг муха ву, я мила ву бохучу хьокъехь бу и дуккха я баккхий цакхетамаш, и къийсамаш а. Цундела кху хьокъехь цхьа кхачо хир йолуш тӀехдовлий, кхунах дерг а билгалдаккха гӀерта вай. Иштта даханчу дарсехь вай билгалдаьккхира и хьуджат хӀоттадар нийса йолу кеп, цу хьокъехь болу къовсамаш хьахийра вай, хӀоранна далил хьахийра вай, ткъа нийсох дерг а и хьуджат цу хьокъехь стеган цхьа а цакхетам ца буьтуш и кхетор, цуьнга дӀакхачадар. И ду и хьуджат хӀоттадар аьлла. Иза билгал а даьккхира, цу тӀе далил а дийцира вай. И дерриге вай дийцинарг а, ла илаха иллаллахӀ аьлла, кху бусулба дин чу веанарг вуй, цуьнгара цул тӀаьхьа я ширк, я керстанал, я тӀагӀутал, я кхин муьлхха а динах и аравоккхуш долу хӀума цуьнгара даьлча, тӀаккха хӀотто дезаш долу хьуджатан кеп яра и вай йийцинарг. Ткъа цунах дерг чекхдаьлла вай. Амма билгалъяккха кхузахь тӀаккха йиш йолу кхин кеп ю, я кхин агӀо бу, и хӀун агӀо бу аьлча, и ла илаха иллаллахӀ аьлла доцуш, и аьлла кху бусулба дин чу веана воцучун хьуджат хӀоттадар кеп а иштта ю тӀаккха. Цуьнан иштта, даханчу дарсехь вай ма-дийццара, цуьнан цхьа а шеко ца юьтуш, массо а кепара далилаца и кхетийна, охьахаийча бен, лоруш дац цуьнан хьуджат дӀакхаьчна. ТӀаккха и хьуджат дӀакхаьчна дацахь, цуьнан такфир дан йиш йоцуш. Иштта ду и ла илаха иллаллахӀ аьлла воцуш, кху бусулба дин чу веана воцучун хьал а аьлча, дац дера-кх, улле а. ХӀара кхин керла цакхетам болуш долу, коьрта долу хаттар ду кху чурхан юкъара. ХӀунда аьлча и хьуджат хӀотто деза, и иштта дӀакхачийна бен, йиш яц и такфир дан аьлча, Ца хаьа суна, боккъалла а оццул цакхетам болуш леладо, я цхьа хьо охьатаӀийчхьана, ша бохург тӀехула даьлчхьана аьлла, кхин бен ца хеташ леладо. Амма муха делахь а, лелош дерг я хезаш дерг чӀогӀа тамашийна болх хуьлу. ХӀун бу и болх? И хьуджат иштта и вай даханчу дарсехь ма-дийццара цу кепехь хӀотто дезаш ду стагана, стаге ширк я керстаналла даьлча. Иштта и хьуджат цуьнгахь цхьа а цакхетам ца буьйцуш, и хӀоттийначул тӀаьхьа бен бакъо яц стагана керста ву я мушрик ву аьлла хьукм дан бохуш вай дийцича, цара дукха сиха дой вайна мера кӀел тухуш далош дерг ду. И хьуджат, тӀаккха Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу Маккехь болчу къурайши тайпан болчу керста нахана, царна ма ца дира цо и белхаш дерриге. Царна ма дира Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и такфир. Уьш мушрикаш бу ма элира Пайхамара. ТӀаккха муха хуьлу иза? Муха лаьрра Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен да-нана а цхьаьна керста, муха лаьрра? Цуьнан да-нана хӀара Пайхамар а валале хьалха кхелхина а ма ду, мелхо а да хӀара дуьнен чу а валале, нана хӀара жима а волуш кхелхина ма бу, уьш а цхьаьна керста а лоруш. Цул тӀаьхьа хӀара воккха а хилла кхуьнга пайхамаралла деанчул тӀаьхьа хилла болу и керста нах, и берриге а Абу ЖахӀлар, и къурайши тайпа дерриге а, царна массарна а ма дина Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и такфир, цхьа а хьуджат хӀоттийна а доцуш. Муха хуьлу тӀаккха цу тайпа дерг? ТӀаккха царна а такфир ца до ахь бохуш, цхьа Ӏиттарш яр агӀор а цхьаьна, я нахана ца кхетамаш кхолла агӀо а цхьаьна кегош. Пайхамар ца дина такфир, Пайхамар ца аьлла: «Къул я айюхал кафирун», ахь ала цаьрга: «ХӀай керста нах», бохуш. Я «Лакум динукум валия дин», шуьна суна сайн дин ду, шуьна шайн дин ду, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ца баьхна цаьрга, бохуша, и бусулба дин чу баьхкина боцуш болу, и ла илаха иллаллахӀ аьлла а боцуш болу керста нах буй, цаьрца нисделла долу, Ӏиттаделла долу белхаш, я царна Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дина долу такфир, уьш масаллина далоша, цхьа цу Ӏилман агӀонах ца кхетачарна я ца девзачарна, цунах ца кхетамаш кхуллуша, иштта и хӀуманаш даладо. Ткъа вай ма-аллара, ца хаьа суна, боккъала а шаьш а цу гӀуллакхах ца кхеташ дуьйцу, я шаьш бохург тоьллачхьана бен доцуш, хӀун а дийцича, иштта дӀадуьйцу иза нах Ӏехорхьама, ца хаьа суна. Амма чӀогӀа кхетамца догӀуш доцуш, Ӏилман юкъадиллар-м дуьйцур ду ацар, цу кепара долу къамел ду хӀара дерриге. ХӀунда ду аьлча, цкъа делахь, кхечу дашкахьа вай Дала ма-дарра я билгала а ма-даккхара, и ла илаха иллаллахӀ аьлларгий, и ла илаха иллаллахӀ аьлла воцургий цхьана терзан тӀе муха вуьллур ву? Цу ла илаха иллаллахӀ бохуш долчу дешан кхин мах боцуш и дош муха хетар ду? Иза чӀогӀа тамашийна долу, хьалхара долу хаттар ду. ШолгӀа делахьа, и ла илаха иллаллахӀ аьлла бусулба дин чу веана волу стагий, и ла илаха иллаллахӀ аьлла бусулба дин чу веана воцуш волу, и ла илаха иллаллахӀ аьлла а воцуш, и ца ала, и ца олуш, кху бусулба дин чу веана воцуш вергий, цу шинний хьал и хьуджат хӀоттадар кепехь цхьатера дац. Цу шинний хьал цхьатера дац. ТӀаккха цхьатера дац, хӀинца хӀокхуьнан хьал декъа, хӀокхуьнан хьал цхьатера дац аьлла, и къастамаш мичара бо вай иза? И къастамаш вай я бусулба дин бахаш тӀера бокху. И бало, и бух боцуш, и далил агӀо йоцуша, и къастамаша я кхин муьлхха цу Ӏилмангара хӀуманаша кегочерах дац вай. Вай я и къастам бо вайша дало далил долчехь. Вай и къастам ца бо и дало далил доцучехь. Масала, бехказло ю Ӏибадаташкахь, яц иза тавхьидангахь бохуш къастамаш вай ца бо. ХӀунда аьлча цхьаллиг цхьа далил цу тӀе дало доцун дела. Мелхо а муӀтазили Ӏакъидатера болх и болун дела. Дуьххьара цу тайпа дерг аьлларш, и юкъадаьккхинарш муӀтазилийча болун дела. Иза бусулба динехь массара мукӀарло деш йолу бехказло, и хӀан-хӀа, и бехказло Ӏибадаташкахь ю иза, тавхьидангахь яц иза аьлла. И дӀасакъастийнарш, и муӀтазилийча, церан къамел, церан кхетам, церан Ӏакъидат йолун дела, вай цу тайпа дерг, цу тӀе дало далил доцун дела, вай къобал ца до иза. Амма хӀокху меттигахь и хьуджат хӀоттадар кеп муха ю и дуьйцучехьа, ла илаха иллаллахӀ аьллачун цуьнан хьуджат хӀоттош шен кеп ю, и ла илаха иллаллахӀ аьлла воцучун хьуджат хӀоттаран шен кеп ю аьлла, и къастам бо вай, хӀунда цу бусулба динехьа цуьнан бало бух болун дела, цуьнан далил долун дела. ХӀун ду тӀаккха цуьнан далил, бух хӀун бу цуьнан? Цуьнан бух, цуьнан далил Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадис ду, Муслим дийцина долу 143-гӀа лоьмарца. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бохуш: «والذي نفس محمد بيده», Мухьаммадан дегӀ шен карахь долчуьнца дуй ма бу ша, аьлла дуй бууш боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. «لا يسمع بي أحد من هذه الأمة», кху умматера цхьаннена соьх лаьцна хезар ма дац. «لا يهودي ولا نصراني», жуьгтичунна я жӀар динехь волчунна, «ثم يموت», цул тӀаьхьа и вала а леш, «ولم يؤمن بالذي أرسلت به», соьга даийтинчуьнца ийман диллина а воцуш, и лахь а цул тӀаьхьа шех лаьцна хезна а волуш, и шега доссийначуьнца ийман диллина а воцуш, и лахь а, «إلا كان من أصحاب النار», жоьжахатин охӀлунах и хир волуш а бен. Къеггина дуй далил, дукха чӀогӀа ду. Соьх лаьцна, пайхамар боху, соьга деана долу хӀара дин хезар ма дац, иштта дин ду аьлла, жуьгтичунна я жӀар динехь волчунна, цул тӀаьхьа цо шега деана долчу динаца ийман диллина а воцуш и лахь, и жоьжахатин охӀлу хир волуш а бен, хир ма дац цу тайпа дерг, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха дика ду, хьадис я къеггина ду-кх хӀоккхахьа, хӀинца цу керстан, цу бусулба дине веана воцуш волу жуьгти верг я жӀар динехь верг, цуьнан и хьуджат хоттадаран кеп муха хила езаш ю кхеташ ду-кх, я гуш ду-кх кху хьадисо вайна билгалдийриг. Муха до кху хьадисо билгал вайна иза? «لا يسمع بي أحد من هذه الأمة، لا يهودي ولا نصراني». Соьх лаьцна цхьаннена а кху умматера, я жуьгтичунна, я жӀар динехь волчунна хезар ма дац, боху цо. Хазар. Хазар аьлла билгалдаьккхина. Деккъа хезар ма дац соьх лаьцна кху умматера цхьана жуьгтичунна, я жӀар динехь волчунна, и шена хезинчул тӀаьхьа цо ийман ца дуьллуш и лахь а, и жоьжахатин охӀлунах хир волуш а бен. Муха билгалдаьккхи Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хазарца билгалдаьккхи-кх. ТӀаккха билгалдолуш дерг, и хьуджат цу дине веана воцуш волу, и ла илаха иллаллахӀ аьлла воцуш волчу керстаган хоттош долу хьуджат, цуьнан хӀара ислам дин, иштта ислам дин ду аьлла, и ислам динах дерг ахьа цуьнан дӀахазийтар, и цуьнан хьуджат ду-кх. Дуьнен чохь ислам дин олуш дин дуй цуьнан хезна хилар, и цуьнан хьуджат ду-кх. Дуьнен чохь Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деана дин, ислам дин олуш, цуьнан девзаш я хууш хилар, и цуьнан хьуджат ду-кх хӀоттийна. Ас тӀехьа чекхдолуш ду-кх цуьнан хьуджат хоттар, кху ислам дине веана воцчун хьуджат хоттар, цу кепара чекхдолуш ду. Догахь, даханчу дарсехь вай дийцина долу, и ла илаха иллаллахӀ аьлла кху бусулба дин чу веанчун хьуджат хоттар кеп муха яра, иза цуьнан цхьа а ца кхетам ца буьтуш цу гӀуллакхах кхетавара иза. А хӀоккхахьа иштта дац. ХӀоккхахь ас кепара дех билгалдан дезаш. ХӀоккхахьа ас кепара цуьнан цхьа а ца кхетам ца буьтуш, массо а агӀор, цуьнга ла а дугӀуш, далилан агӀонаш ялош, массо а кепара болх бан безаш, ас кепара хӀотто дезаш дац хьуджат и бусулба дине веана воцчун. И керста вай лара, и керста вай лара, хӀара даиман йолу жоьжахати чохь хир ву, хӀокху некъахь волуш хӀара лахь аьлла, вай цуьнан и хьукам дан, цуьнан вай дан дезарг ислам дин олуш дин дуй кху дуьнен чохь, иштта АллахӀ ваийтина пайхамар волуш, цуьнга доссийна Къуръан долуш аьлла, доцца цхьана къамелаца цхьана цуьнан и билгалдаккхар, иза хьуджат ду цу керстанахана хӀоттош долу. ТӀаккха дика ду, хӀокху меттигехь дукха сиха хаттар кхоллалур ду, я ца кхетам богӀур бу, коьрте ойла йогӀур ю, стенах лаьцна аьлча, даханчу дарсехь вай ма дийцира, и хьуджат хӀоттар кеп муха хила еза дуьйцучу хенахьа, и хьуджата цхьаболчара, ахь Къуръан аят дӀахазийчхьана кхачо ю боху аьлла. ТӀаккха цу тӀе цара далош долу далил а билгалдаьккхира вай. Амма цул тӀаьхьа и хьежам, цига и далош долу далил, и дерриге и нийса ца хилар дийцира вай. И декъа дӀахезчхьана долуш дац иза, мелхо цуьнан цхьа а ца кхетам ца буьтча, цуьнан и билгалдаккха дезаш ду иза аьлла, цу кепара дийцира вай. ТӀаккха цу тӀе хӀинца и дӀахезчхьана кхачо йолуш санна схьакхечу аят далил ма дарий цара далош дерг. ТӀаккха иза хӀинца кхузахь дац масала. Кхузахь далош долчу я хӀинца вай далийна долчу хьадисо соьх лаьцна хезар ма дац, декъа хазар баккха. ТӀаккха догӀу даханчу дарсехь вай я, хӀан-хӀа, еш бохург нийса дац аьлла цаьрга дийцинарг хӀокху меттигехь вайна дуьхьал дийца ма тарло, хезчхьана кхачо ю бахахь тӀаккха масала, аса цу керстаган тӀе а вахана цхьа Ӏарбу маттахь дешнаш аьлчхьана, и кхеташ воцуш, тӀаккха кхачо ю иза, масала. Я хезчхьана бахахь, цуьнан декъа и дӀахазийтар кхин муха а кепара хилча, кхачо ю иза, аца даханчу дарсехь вай и агӀо нийса яц бохуш дийцинарг, и дерриге къамел хӀокхахь вайна дуьхьал дийца тарло-кх, хӀунда аьлча хӀокхахь хӀинца керстанахана дӀахазийчхьана кхачо ю боху вай, мича тӀера аса хьадисан тӀе а дуьхьа, хьадисехь дӀахазар бохар. ХӀара санна дац догарниг эр ду? Дац. Дац цхьатера. А хӀунда? И цхьатера ца хилар, и вайна иштта ца дезан дела, цхьатера ца хуьлуьйтуш ду вай иза, я вайша бохуш дерг тола дан ца хуьлуьйтуш ду вай иза, я мича хӀуманна, и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ца хилийтина дела. КхидӀа дерг дерриге юьстах ду, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта ца хилийтина дела, цо иштта ца лелийна дела. И ду-кх вай коьрта долу далил. Вай даиманна дуьйцуш олуш ма-хиллара, аят хуьлу иза, я хьадис хуьлу иза. ХӀокху аятах, хӀокху хьадисах бохург хӀара ду-кх аьлла, цунах иштта кхетта. Лелийний иза пайхамар и хӀума, муьлхха а хӀума, масала, цу адамашца, бусулбанаш хуьлийла уьш, керстанаш хуьлийла уьш, ша лелочу хенахь. ХӀинца хьо ма-кхеттара кхеттана, хӀара докъана лууш дерг аьлла. Масалин, вай аьлча, Къуръан чуьра аят даладо хьуна, Аллаха оцу гӀорташ чу тарш то боху царна олий, адам охьадуьллу бежнан санна урс хьакхар магош. Ванах, оццул дукха шаьш джихадаш дечу хенахь, пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я цуьнан цхьана асхьаба, хӀокху аято бохург хӀара ду аьлла, адам охьадиллина, цуьнан бежнан санна урс хьаькхина меттиг буй цхьа а? Бац. Бацахь тӀаккха. И ахь дуьйцучу кепара ца кхетта-кх асхьабаш цунах. И ахь дуьйцучу кепара кхеттарг хьо ву-кх цунах. И кхидӀа асхьабаш пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ца боху-кх, хӀокху аятах лууш дерг и ду. Хьан кхетам бу-кх хӀокху ахь буьйцуш берг. Хьуна хеташ дерг, хьуна моьттуш дерг ду-кх иза. Амма аято бохуш дац-кх иза. Иштта хьовса дезаш ду-кх вай цу муьлхха долчу далиле. Цундела вай иштта хьовсира, даханчу дарсехь вай дийцина долу и хьуджат хӀоттаран кеп юьйцучу хенахь, и бусулба дин чу веана волу ла илаха иллаллахӀ аьллачуьнгара цул тӀаьхьа ширк я керстаналла даьлча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан билгал муха даьккхира. Цуьнга ла а дугӀуш, юха шен дерг цуьнга дӀа а дуьйцуш, кхин цуьнан дуьхьал жоп, кхин цуьнан дуьхьал ала я дош а, я хаттар, цхьа хӀума доцуш тӀе и валлалца, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнца къамел муха дира. ТӀаккха иштта дан деза, иштта кхето веза, и ла илаха иллаллахӀ аьлла вара и МуӀаз, вара дера. Цундела и ла илаха иллаллахӀ аьллачуьнца иштта цу кепара лело деза боху вай, и пайхамара цуьнан практика яра олий цунах, цу хьадисаца муха йина нахаца хьовса а хьовсина, цу тӀера схьаэцна боху вай, иштта дан деза иза, и ла илаха иллаллахӀ аьллачуьнца. Амма и догахь и ла илаха иллаллахӀ ца аьллачуьнца муха дан деза, кху хьадисо билгалдо вайна, делахь а деккъа кху тӀе тевжина вай Ӏийча, и даханчу дарсехь вай дийцина долу, и хезчахьана кхачо яц баьхна долу хӀума, и вайна дуьхьал даккха доладахь аьлла, я иштта ойла кхоллалур йолчун и ойла ца кхоллаелий, цуьнан нийса болу кхетам билгалдаккха, вай хьовса-кх хӀинца хӀокху тӀехь и практика пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха йина нахаца. ДӀахезчахьана, бохура и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀахезчахьана, соьх лаьцна хезар ма дац, цул тӀаьхьа соьца ийман ца дуьллуш, и лахь жуьжкъати охӀлунах и хир волуш а бен. Деккъа хазарца хоьттира и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и уьш жуьжкъати бахар, я вуьшта аьлча, бусулба уьш ларар ца ларар хуьлу-кх иза. ТӀаккха и даханчу дарсехь вай дийцина долу, и хезчахьана кхачо ю, и хьуджат хӀоттадаран кеп иштта ю бохучара, цара далош долчу аятехь а ма бохура иштта, и хезчахьана кхачо хилар, делахь а цуьнан практике вай хьовсича, пайхамар и муха лелийна вай хьовсича, цхьа а меттиг ца карабора вайна пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я цхьана асхьабаца цу кепара дерг лелийна. Вай дуккха хенахь дуьйна олуш ма-хиллара, нис цхьа меттиг, цхьа масал, цхьа далил даладайша, нис цхьаъ, нис цхьаъ, кхин сов вай деха ца доьху. Ла илаха иллаллахӀ аьлла бусулба дин чу веанчуьнгара ширк я керстаналла даьлча пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан хьолехь такфир дина, цуьнан хьуджат ца хӀоттош, цуьнан бехказло ца юьтуш, пайхамар цуьнан такфир дина, и кафир лаьрра, и мушрик лаьрра нис цхьа далил даладайша аьлча, дан ма дац церан дало цкъа а ах далил а, цхьаъ а хӀунда дуьйцур дара. Ткъа цундела и догахь санна долу и хазар ду кхузахь дуьйцуш дерг а, амма цуьнан практика пайхамар муха йина, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьовса вай, и хьовсичхьана цигахь билгалдоху вайн тӀаккха. И ла илаха иллаллахӀ аьллачуьнца, даханчу дарсехь вай ма-дийццара, иштта шен цхьана а кепара ца кхетам ца буьйцуш, цуьнца, цуьнан дерг ла а дугӀуш, ша дуьхьал жоп луш, пайхамар къамелца, къамел кхачадаллалц билгалдаьккхира, вуьшта аьлча, и хьуджат хӀоттийра. Ахьа меттигехь тӀаккха кху бусулба дине баьхкина боцуш болу керстанахаца муха хилла и хьал, цаьрца муха нисъелла и практика, муха йина цу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай хьовсича, цуьнан масал, масала, догӀу пайхамар Макки чохь волуш. Макки чохь волуша, дуьххьара нахана дин кхайкхо и Сафа лам тӀе хьала а ваьлла, нахе схьакхойкхуш, мохь бетташ, тайпана цӀераш йохуш, цаьрга массаьрга схьакхойкхуш, уьш схьа а гулбина, цаьрга и дийца воьлча, иштта ша Дала ваийтина пайхамар хилар и нахана цо билгалдаьккхича, хӀинца хьовсалаш, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша хилар билгалдоккху цо, цу пайхамарца ахь ийман ца диллар, хӀун хуьлу иза? Керстанал дац иза? ЦӀена керстанал ду пайхамарца ахь ийман ца диллар. ХӀинца хьовса вай тӀаккха. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу керстанахана ша пайхамар хилар билгалдоккху, и билгалдаьккхина валарций цуьнан шен деваша Абу ЛахӀаб вистхуьлу. تبا لك سائر اليوم، ألهذا جمعتنا, хӀаллакьхуьлу хьо, хӀокху хӀуманна гулдина дара ахь тхо олий. ХӀара дийца кхайкхина дара ахь тхо хӀокхе, цхьа кху хӀуманна гулдинера ахь тхо, хӀаллакьхуьлийла хьо, олу цуьнан шен деваша Абу ЛахӀаб. Хьолехьа, пайхамарна тӀе, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аяташ дисдо: تبت يدا أبي لهب وتب, и Абу ЛахӀаб хилла хьуна хӀаллак олий. Вуьшта аьлча, цу Абу ЛахӀабан хьолехь такфир деш. Хьолехь такфир деш. ХӀинца хилларг хӀун ду? Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша пайхамар хилар дӀахазийти, къобал ца дий, кафир ву аьлла хьукм дий. Чекхделира доцца. ДӀахазийтина пайхамар ша пайхамар хилар, я бусулба дин, ислам дин дӀахазийтина пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, сафа лам тӀе хьалаваьлла, Деле ша веана пайхамар ву аьлла, хазийти. Абу ЛахӀаб хьолехь дуьхьал жоп делина, къобал ца веш, инкарло еш дели, пайхамар хьолехь цуьнан такфир дика. Чекхделира. ТӀаккха доггахь, лан дарсехь вай дийцина долу, хӀинца хӀокху Абу ЛахӀабера керстанал делира, пайхамар къобал ца варца, керстанал ма дара иза. ТӀаккха иштта керстанал дара-кх Делан воцчунна сужуд дар а. ТӀаккха хӀокху Абу ЛахӀабера керстанал даьллачу хенахь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан хьолехь такфир ди, ткъа доггахь МуӀазера керстанал даьлча, цуьнан пайхамар такфир ца ди. Ткъа башхалла хӀун йоккху аьлча вай хьовсича, хӀара Абу ЛахӀаб ла илахӀа иллаллахӀ аьлла вацара, амма МуӀаза ла илахӀа иллаллахӀ аьлла вара. ТӀаккха вайн схьакхеташ дерг, хӀара ла илахӀа иллаллахӀ аьлла воцчун хьуджат хӀоттадаран шен кеп ю, и ла илахӀа иллаллахӀ аьллачун хьуджат хӀоттадар шен кеп ю-кх. Хала ма дуй цигахь. Кхета луучун я нийсо езачун. Доцца чекхдолу-кх. И дара-кх дерриге а. Шех лаьцна цхьаннена а хезар ма дац, жуьгтичун я жӀар динехь волчунна а, цул тӀаьхьа шеца ийман ца дуьллуш. И лахьа, жоьжахатин ахӀлунах хир волуш а бен, бохуш долчу хьадисах кхийтина вай хӀинца. И хӀунда ду далил, и кхуза догӀуш дуй я? И даций, даханчу дарсехь вай дийцина долу вукхара, и хьуджат бусулба стагана хӀотточу хенахь а, дӀахазийтичхьана кхачо ю бохуш дерг, и даций, и санна хӀара даций, билгалдолий вайн хӀокхахь? Дика ду. Кхин цхьа кхин агӀо ала а там бу кхуза тӀе, аца даханчу дарсехь вай дийцинчу юкъара схьа а эцна, вайн дуьхьал доккхуш масала. ТӀаккха дика ду, дӀахозуьйтуш вай, дӀахозуьйтур ду керста стагана, аса Ӏарбу маттахь цхьаъ дӀааьлчхьана, дӀахазийтичхьана, я субаха а ца кхетта, я кхечу маттахь, вай маттахь хозуьйтур ду вай, цхьа гӀазкхичун тӀе а вахана, нохчийн маттахь, бусулба дин дийцина, цо тӀе ца лацахь. Иштта хуьлуш дуй иза? Дац дера-кх. А хӀунда? ДӀахазийтичхьана ца бахара? И дӀахазийтар лууш дерг и кхетавар ма ду. И вай даханчу дарсехь ма дийцара, и кхетавар ма ду. ТӀаккха хӀокхахь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царна хазийтинарг, и уьш кхетош. Уьш кхетош барамехьа, хӀара бусулба дин дуй ша дуьйцуш дерг. Ша пайхамар ву бахий, хӀокху доьссина Къуръан дуй. И ду-кх ахь цунна кхето дезаш дерг. Доггахь МуӀаза царна дина долу кеп. И ма кхетавара иштта цуьнгара ла а дугӀуш, цунна дуьхьал а дуьйцуш, хӀара иштта, важа вуьшта аьлла, оцу кепара и къеггина, цунна цхьа а ца кхетам ца буьтучу кепара, цу кепара кхето везаш долу хьал дац. Амма ахь хӀун дуьйцу кхето везаш ву-кх ахь иза. И дара пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокхахьа цу къурайши тайпана, цу керстанаха царна лелийна йолу кеп я лелийна долу гӀуллакх нисса и дара-кх. Кхин цаьргара ла а доьгӀуш, шуна ву аьлла хета, цхьа дийца шайдерг, ас хӀинца дуьхьал дуьйцу, жоп луш, кхин церан дакъа мел доцуш хьоле бу, оцу кепара ца дира пайхамар. Деккъа дӀахазийтира. Муха? Уьш кхеташ болчу маттахь, уьш кхеташ болчу къамелаца ша пайхамар вуй дӀахазийтира. Къобал ца деш инкарло схьаеара, хьолехь дуьхьал такфир деара. ТӀаккха вай ма-аллара, и керстанал делира Абу ЛахӀабера масала, пайхамар къобал ца варца долу керстанал дара-кх иза. Иштта керстанал даьллира доггахь МуӀазегара пайхамарна я Дела воцчунна сужуд дарца долу керстанал дара-кх иза. Ткъа Абу ЛахӀабан такфир хӀунда дира хьолехь, МуӀазан такфир хӀунда ца дира оцу меттехь? Карадо-кх вайна, МуӀаз ла илахӀа иллаллахӀ аьлла вара, Абу ЛахӀаб ла илахӀа иллаллахӀ аьлла вацара. Билгалдолу-кх вайна тӀаккха, и ла илахӀа иллаллахӀ аьллачун хьуджат хӀоттадаран шен кеп ю, и ла илахӀа иллаллахӀ аьлла воцчун хьуджат хӀоттадаран шен кеп ю. ХӀара ши цхьатерра хӀотталуш, цхьатерра дуьллуш долу ши хӀума дац хӀара шиъ. Дика ду, тӀаккха хӀокхахь юха кхин цхьа цакхетам бан тарло цаьргара, и цара хӀара хӀума масаллина далочу меттера, цу тӀера цхьа цакхетам бан тарло. ТӀаккха дика ду, хӀокхахь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀахазийтинера царна. Ткъа и пайхамар дӀа а хазийтале делла долу цуьнан да-нана биста кхаччалц, и цу Маккичуьра и бисина болу керста нах, уьш керста хӀунда лаьрра тӀаккха пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Царна и дӀа а ма ца хазийтинера, уьш хӀунда лаьррера керста? Уьш керста, царна пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ца хазийтинера дӀа, амма царна дӀахезна, царна дӀакхаьчна дара ИбрахӀиман дин, Дела царна накъост ца вара дин. Цу дин тӀехь бан а бара цхьацца нах цу Макки чохь а, амма дукхах долу халкъ а, дукхах долу адам а цу жӀаршна я цӀунашна Ӏибадат дан хӀоьттина, цу тӀе доьлла дара, цу тӀе дирзина дара. И Дела Ӏад а витина, цу Дела царна накъостий лацар тӀе дирзина дара. Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, керла дин деана дацахь а, ИбрахӀиман дин, ИбрахӀим вевзаш, цуьнан дин, и АллахӀаца накъост ца лацар, ширках цӀена долуш долу, цу дин тӀехь цхьа нах цу махкахь бакъ болуша, иштта дара хьал. Ткъа цу и девзаш долуш, и ИбрахӀима ширках цӀена долуш долу дин Ӏадда а дитина, цу керстаналли чу бахана бара уьш. Цундела такфир динера-кх царна. Иштта дара-кх царна такфир дар а. Ла илаха иллаллахӀ аьлла бацара-кх уьш. Цу ислам дине баьхкина бацара-кх уьш. Амма царна дӀакхаьчнера ИбрахӀима дин. Хууш дара, девзаш дара, АллахӀаца ширк дарах цӀена долу и дин хилар, и Ӏаддитина уьш юха а шайн ширканний уьш чу бахча, кафирш бара-кх уьш тӀаккха. И яра кеп цу бусулба дине веана воцчун, и ла илаха иллаллахӀ аьлла воцчун хьуджат хӀоттаран кеп а, цуьнан далилан агӀо а и вай билгалъяьккхинарг яра. ТӀаккха кху юкъахь цкъа кхин лазаме агӀор лелаш дацахь а, кху юкъадогӀуш хиларна доцца хьахдо вай, кхин лазаме ца хиларна, кхин кӀорге ца доьлху вай цу хьокъара далилаш я Ӏилманийн къамелаш аьлла. Цхьа шина меттиган. ХӀун ши меттиг ю ша а? Керстанех тӀаккха бераш 15-ра довлаза долу. Я церан цу керстанех хьекъалехь боцуш болу, Ӏовдал олий вай, хьекъална цомгуш болу нах. Церан хьал муха ду? Церан хьал кху дуьнен чуьра, церан хьал уьш керста хилар ду-кх. А хӀунда, мича тӀедоьгӀна? Даханчул хьалхарчу дарсехь вай дуьйцучу хенахь, бусулба стенца ларало, хӀун дан деза бусулба хила бохуш дерг вай дуьйцучу хенахь, цу юкъахь вай ла илаха иллаллахӀ аларх дерг билгалдаьккхинчул тӀаьхьа, цул тӀаьхьа ла илаха иллаллахӀ ца аьлча дерг а даьккхира вай билгал, цул тӀаьхьа жайни тӀера кеп юьйцучу хенахь деара-кх вайна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадис далош: «كل مولود يولد على الفطرة», хӀора а ву цу дине, цу дуьнен чу волучу хенахь, аса бусулба дин тӀехь Дела цхьаъ варца кхуллуш. «فأبواه يهودانه وينصرانه ويمجسانه», цуьнан дас-нанас ву цунах жуьгти я жӀар дина я цӀарна Ӏибадат деш а бохуш дерг дуьйцучу хенахь, вай цигахь билгалдаьккхинера, я и далил дара-кх вай цу дийцинчунна тӀе, аса ден-ненега хьаьжжина, цуьнах кхиадо бераш а аьлла. Да-нана бусулба далахь, и бераш а и ла илаха иллаллахӀ ца аьлча а бусулба лору, да-нана керста далахь, уьш а керста лору шайн дех-ненах терра. Иштта дара цу берийн я Ӏовдалчеран, хьекъална цомгуш берш олий церах, цу тайпа болчу нехан хьал. Амма цу берийн хьал 15-ра довлаза долуш делла долу цу берийн хьал, эхартара хьал муха ду церан аьлча, цу хьокъехь Ӏилманех къовсам бу. Цхьаболчара уьш а шайн дайшца жуьжгӀатехь хир бу аьлла, ткъа кхиболчу Ӏилманаха уьш а ИбрахӀим-пайхамарца я ялсаман чуьра нехан хьадалчаш болуш, цу ялсаман чохь хир бу цу керстанех 15-ра бовлаза долуш делла долу бераш аьлла, далилан агӀо юьстича и агӀо нийсох, чӀогӀох ерг а ю. Делахь вай ма-аллара, кху хӀокху шина хӀумангахь кхин кӀоргенаш ца доьлху вай, кхин вайн юкъахь лазаме лелаш шорш доцун дела, амма кху юкъара хиларна хьахдо вай, жайни тӀехь хьахийна и дацахь а. ТӀаккха иштта Ӏовдал хилла болчу нехан хьал, уьш а, уьш шайн дуьнен чу болчу хенахь дуьйна, масала, хилла балахь, иштта и хьекъал доцуш, кхетам боцуш уьш хилла балахь а, цу керстанех ден-нена уьш балахь а, уьш а иштта керста лору, амма къематдийнахь зуьйр бу-кх уьш. ТӀаккха иштта зуьйр бу цу къематдийнахь бусулбанехан юкъара, иштта шен дуьнен чу волчу хенахь дуьйна хьекъал доцуш хилла болу, я хьекъална цомгуш болуш хилла болу бусулбанех бераш, уьш юха баккхий хилла, масала, иштта хьекъал доцуш, кхетам боцуш. Уьш а, церан а хир ду цу къематдийнахь зер. Амма хӀокху керстанехчерий, бусулбачерий башхалла хӀун ю аьлча, керстанехчернаш а уьш кху дуьнен чуьра хьукманца керста лору, бусулбачернаш а уьш кху дуьнен чуьра хьукманца бусулба лору, хӀунда аьлча вай хӀинца хьахийна долу, и шен дех-ненах кхиаво хӀара доьзалхо, шен дех-ненах дӀатуху бохучунна тӀедоьгӀна. ТӀаккха тӀаьххьара дуьйш кхин цхьа хаттар хуьлу, иза бусулба дин, ислам дин ду, иштта дин ду дуьнен чохь аьлла. И бусулба дин хезна а боцуш нехан хьал, церан хьал муха ду? Церах ахӀлул фатра олу, уьш а къематдийнахь зуьйр болуш ду. Я вуьшта аьлча, хӀинца вай хӀара дерриге дуьйцург хьал бохуш вай дийций, кхузахь вайна лууш дерг хьуджат хӀоттар ду-кх. И хьуджата цуьнан муха хӀоттийна лоруш ду керстанех бераш, я керстанех Ӏовдал нах, тӀаккха хӀара шайн бусулба дин дӀакхаьчна а боцучеран, хӀинца и вай дуьйцучу дерриге и хьуджат хӀоттар кеп ала гӀерта-кх вай, и дош ца лелий вай хӀинца жима хьалха. ТӀаккха цу бусулба дин иштта дин ду аьлла хезна а боцуш болу, бусулба дин хезна а боцуш болу нах буй, царна хьуджат хоттадар, иза цу къематдийнахь хир ду. Бусулба дин ду аьлла дуьнен чохь иштта дин хезна а бац, масала, цхьа нах цхьана замангахь хуьлийла. И цхьана замангахь доцуша, тахана цхьа а суна дуьнен чуьра кхин хьал ца девзаш, ца довзахь, Ӏад мукъане Ӏаш белар нах бес-бесара кегадахь уьш, тахана а цхьана дуьнен чохь болуш бу, ислам дин ду кху дуьнен чохь иштта дин аьлла, и дин хезна а боцуш нах. Ислам олуш дин ду дуьнен чохь аьлла, и дин шайн лергашна цкъаллиг цкъа хезна а боцуш нах кху дуьнен чохь болуш бу. Ло Африка агӀор, цигашхула нахе ийман дуьллуьйтуш, бусулба дине уьш кхойкхуш лелаш болуш нахе дӀаладогӀахь, масала, шайх Вахьид ву кхунна церах. Цо дуьйцу цхьацца дукха кӀорге ярташ, цига дӀа чудоьлхуш еш, цхьацца нахана тӀекхачарш еш, цигахь ток хилар-м дуьйцур дац, радио, кхидолу хӀуманаш-м уллий а дац. Ислам дин бохуш дерг цкъаллиг цкъа шайн дахарехь хезна а доцуш. АллахӀ, пайхамар, Мухьаммад, цкъа шайн иштта хӀума шайн дахарехь хезна а доцуш нахана тӀе Ӏитталуш еш, иштта нахана тӀекхачарш еш. ТӀаккха вуьшта аьлча буй уьш аьлча бу-кх. ХӀорш тӀекхочучу меттигашкахь цхьаьна уьш хилла хилча, гуттар адам ца кхочуш долу жунглиш юкъахь бехаш а бац тахана а цхьана нах. ХӀора жунглиш юкъахь бац тахана а цхьана нах. ТӀаккха муха ца хуьлу ислам дин хезна а боцуш болу нах? Болуш бу-кх уьш кху дуьнен чохь. Вай цивилизаци, вай массарна телефонаш бахь, и хьоьгахь йолу телефонаш яц массаьргахь. Массаьргахь бохуш, масала, хӀинца вай до жунглиш Африки аьлла цхьа гена довла ца уьш, оцу Мисре хьажахь. Оцу Мисрехь сайна гина-кх суна телефон гича цецбуьйлуш болу нах. Телефонах и ша Ӏункар лаьцна, нийса лаьцна, муха нийса лаца еза ца хууш цецбуьйлуш болу нах, сайна, сой тӀе Ӏиттавелла-кх со. До Синай цу агӀор дӀа бехаш болу, я до Асван агӀор бехаш болу, оцу шайн читарш чохь Ӏаш нах ма бу цигахь, хӀинца шайн калш яржош, жа даржош. Цу нахана хӀара телефон гинчу хенахь церан цецбуьйлар хӀун ю хӀара, муха, мила, и хӀун ю а ца кхеташ. И нийса Ӏункар а ца лоцуш, и нийса дӀалаца а ца хууш нах бу-кх Мисрехь цхьана. Доху цхьа Африки жунглиш йийца а ца оьшуш. Ала гӀертарг тӀаккха, и цхьа хӀумане хьажар шен мара дӀаӀотталуш дерг а бен хӀума ца гуш болу нах буй, царна иштта цхьа цецбуьйлуш, массарна дӀакхаьчна, массарна гина, массо чекхдаьлла. И ша вехаш волу юьртара кхин араваьлла а воцуш, я ша вехаш волчу юьртара араваьлча дуьне чекхдолу моьттуш болу нах буй, царна иштта цхьа готта го и хӀума. Хьо дуьнен чохь дӀа ладоьгӀча, хьолаш дукха бес-бесара ду дуьнен чохь. ЧӀогӀа тамашийна ду, хийцалуш ду, бес-бесара ду дуьнен чу хьолаш. И бусулба дин, хӀокхул цивилизаци, ахь ерриге спутник, тӀурнен, ахь дерриге дийцахь а, бу тахана, я ахь юьйцу спутник, я хьан цивилизаци гина а боцуш нах бу тахана дуьнен чохь бехаш. Тахана дуьнен чохь бехаш нах бу, я шийна йолчу, я кариъан жӀаьла а, маймал а ца къастош, схьа а лоцуш, еюш, цуьнан чуьра чоко а цхьаьна дӀа а юуш нах бу. Бу, адамаш дууш нах а бу дуьнен чохь. ЧӀогӀа бес-бесара хьолаш ма ду ахь дуьнен чу дӀаса ладоьгӀча. ТӀаккха и хьан мара тӀе Ӏитталуш йолу, я хьан юьртахь йолу цивилизаци, хьан кисана кхаьчча йолу телефон, и дерриг дуьнен дӀакхаьчна ма моттахь? Дерриг дуьнен тӀехь яц и хӀинца а. ХӀинца а дерриг дуьнен тӀехь телефон ца кхаьчча, масала, цхьа миска пекъарш, телефон кара ца кхаьчна церан эр дара. Цхьа а зӀе йоцуш, цхьа а зӀе йоцуш аьлча, цунах кхета хала ма дац. Тахана муьлххачунна а нисделла хир ма ду иза, хьо вехачу махкахь а цхьана жима хьуна чу ма ваьллехь, дӀа ца йолу хьан ерриге телефоне зӀе. ТӀаккха догахь цкъа ток кхаьчна боцуш болу, ток юй иза цкъа кхаьчна боцуш болу нахана телефоне зӀе мичара ер ю? Царна телевизор а ца гина, телефон царна мичара гур ю? ТӀаккха царна цивилизаци ца гина, цу дуьнен чохь ца хаьа, иштта хӀуманаш дуй я хӀинца. Дуьнен чохь телевизор, иштта дехьа махкахь волчун къамел далуш, цхьана тӀурненехь, спутник, цуьнан иштта хӀуманаш дуй я ца хаьа дуьнен чохь. А тӀе а вахана цуьнга дийцахь цо, хьо бакъ а вийр вац, вала хьо ду, вогал ваьлла хьо эр ду хьоьга. Бу иштта нах дуьнен чохь хӀинца а. Хьуна кхаьчнарг схьа ца кхаьчна масхьана, хьуна кхаьчнарг схьа муха кхаьчна хила деза иза? Масала, ахь схьалаьцча, хьайн махкахь схьалацахь, я муьлхха хьо вехаш волчу махкахь, а цхьана махкахь цхьаьна, а цхьана махкахь цхьаьна ма ца хуьлу массо а метте и аьттонаш дӀакхаьчна. Масала, до коьрта гӀалахь болуш болу аьттонаш ма ца хуьлу до цхьа хьуна йистехь я пачхьалкх йистехь йолуш йолчу гӀаланашкахь я цигара йолчу ярташкахь хила ма ца хуьлу и аьттонаш. ХӀара цхьа мохк боллушехь, цхьа паччахь волуш, цхьа Ӏедал долуш мохк боллушехь, хӀокхахь коьрта гӀалана дӀакхаьчна йолу цивилизаци кхаьчна ца хуьлу кхидӀа цу махкан йистенашка, масала. ТӀаккха дуьнен тӀе мичара кхаьчна аьлла хета хьуна иза? Ца кхаьчна. ТӀаккха коьрта дерг вайн билгалдаккха луург, иштта болчу нахана и дӀакхаьчна боцуш болу, ислам дин хезна а боцуш болу нах буй, уьш ша ахӀлу фатра лору. Церан къематдийнахь зер хир ду, и вай хьахийна болу хьекъална цомгуш болу нех санна, бусулба нех Ниш хуьлийла уьш я керстанаш хуьлийла уьш, я хьекъална цомгуш болчеран, церан иштта и бусулба дин ду дуьнен чохь аьлла, дин хезна а боцуш болчу нехан церан зер хир ду. Зер муха хир ду? АллахӀа латийначу цӀарга, цу жоьжахатин, цу цӀарга чугӀо аьлла омра дийр ду. АллахӀан омран муьтӀахь хилла цу чу ваханарг, и вага а ца веш, иза ялсамане кхочур волуш, цу чу ца воьду ша аьлла АллахӀан омран дуьхьал ваьлларг, и АллахӀан омра кхочуш ца динарг, иза нуьцкъала цу чу кхуссур волуш, кхин цкъа а цу чуьра хьала а вер воцуш. Иштта зер хир ду церан. Кху дуьнен чу а девлла вай, кху дуьнен чохь, дуьнен чу-м уьш а бевллера. Делахь кху дуьнен чохь вай хьекъалца, кхетамца дӀадаьхьна долу дех дахар, и дерриге дахар дара-кх вуьшта аьлча зер. И АллахӀа цхьацца омраш вайна тӀе а дохкуш, цхьацца хӀуманашха вай юха а тухуш. И вай кхочуш дича, тӀаккха вай ялсамане догӀуьйтуш, и кхочуш вай ца дича, АллахӀа тӀаккха жоьжахате кхуьйсуш зер дара-кх иза. Делахь цигахь кхеран долу зер кхин а мелла доцо чекхдер ду-кх. Амма вуьшта аьлча чулацам маьӀне аьлча, цхьатера бара-кх, цхьатера бара-кх цуьнан чулацам, цу гӀуллакхан маьӀна. Вайга а дара Дала деш дерг омра, хӀун а хуьлийла уьш, цхьа белхаш а де аьлла. Цаьрга цигахь дийр ду-кх АллахӀа иштта омра, и хӀун а далахь а, хӀара хӀума де аьлла. ТӀаккха и динарг верриге а иза ву кӀелхьара волуш верг цу жоьжахатинах. И ца динарг и ву цу жоьжахати кхуссуш верг. Вуьшта аьлча, кху дуьнен чохь тахана вай дӀахьуш дерг, цу эхартахь царна хир дерг зер ду-кх и дерриге АллахӀа бохург кхочуш до я ца до бохуш долу маьӀна гонахьа хьийзаш долу зер. Иштта и дара и хьуджат хӀоттадаран кеп. Вай даханчу дарсехь и ла илахӀа иллаллахӀ аьллачун декъ цунах дерг дийцира, и кеп муха хила еза шу цу хьокъехь болу къовсам, хӀоранна далилаш, тӀаккха нийсох дерг билгалдоккхуш, и нийса хӀунда ду цуьнан далил довзуьйтуш. Ткъа хӀинца кху дарсехь вай билгалдаьккхинарг и ла илахӀа иллаллахӀ аьлла воцчун хьуджат хӀоттадаран кеп а хӀун ю, и ла илахӀа иллаллахӀ ала я ислам дин хезна а боцучарна, царна хьуджат хӀоттадар кеп а хӀун ю, церан хьуджат хӀоттадар, ла илахӀа иллаллахӀ аьлла боцуш болу керста нахана хьуджат хӀоттадар кеп хӀун ю довзийти вай, иза царна ислам дин дӀахазийтар, къобал ца дина кафирш бу-кх уьш. ТӀаккха и ислам дин хезна а боцуш болу, и хьан дӀахазийтина, ахь дӀахазийтина а боцуш, и ислам дин, и дин дуьнен чохь дуй аьлла хезна а боцуш болу нехан, церан хьуджат хӀоттадар кеп хӀун ю, уьш а къематдийнахь зуьйр бу-кх уьш. Цигахь хир ду-кх царна хьуджат хӀоттадар. Ткъа хьекъална цомгуш болчеран, царна хьуджат хӀоттадар кеп хӀун ю, уьш а дуьнен чохь церан долуш долу хьукма кхин царна хьуджат хӀотто агӀо бац, уьш а хьекъална цомгуш хилча. Дуьнен чохь церан долуш долу хьукма, уьш бусулба черниш балахь, бусулба лору уьш, керста черниш балахь, керста лору уьш. МаьӀна хӀун ду цуьнан? Бусулба черниг хӀара валахь, бусулбаниг ма-валлара, лийча вай, марчо хьарчдо, докъа ламаз дой, бусулба кешнашка дӀавуллу иза, керста черниг валахь иза, и велча иза керстаниг ма-валлара дӀавуллу хӀара дерриге белхаш лела а ца деш. Бусулба черниг валахь, хӀара бусулба лору, керста черниг валахь, и керста лору, амма къематдийнахь хир ду царна хьуджат хӀоттадар, и вай хӀинца ма-дийццара. Ткъа кегий долу бераш, бусулбачеран бераш, и ла илахӀа иллаллахӀ ца аьллехь, уьш бусулба лору, царна хьуджат хӀоттадар кхин кеп яц, уьш хьолехь бусулба лоруш бу. Ткъа керстанех долу бераш, уьш керста лору кху дуьненан хьукманца. МаьӀна, уьш кегий долуш бераш долуш лахьа, иза бусулбанаш санна лийчор, марчо хьарчдар, докъа ламаз дар цу кепара бухкуш бац, дан и шайн керста ма-валлара дӀавуллу дуьненан хьукма, уьш керста хилар ду. Амма эхарт хьукман хьокъехь церан, Ӏеламнехан цу хьокъехь къовсам хилла, уьш бусулба лору, ялсаманехь хир бу уьш, я жоьжахатехь хир бу уьш аьлла. Цхьаболчара жоьжахатехь хир бу шайн дайшца аьлла, кхиболчара, хӀан-хӀа, уьш ялсаманехь ИбрахӀим-пайхамар Ӏуналлехь, цу ялсаман чуьра нахана хьадалчаш болуш хир бу уьш аьлла. Иштта и дара ас агӀонашкахь хьуджат хӀоттаран кеп. Ткъа хӀинца цул тӀаьхьа вайна билгалдаккха дуьсуш дерг, иза кхин керла дерг. И хьуджат хӀинца хӀотто дезаш верг и мила ву техьа? Хьан хӀотто дезаш ду и хьуджат? ХӀара а ду кхин керла ша кепара чӀогӀа коьрта дерг. ХӀунда аьлча, юха а вай даханчу дарсехь хӀинца хьеха ма-дарра, и хьуджат хӀоттадар хьокъехь бу баккхий цакхетамаш. Кхин а баккхий буй техьа аьлла, цакхетамаш бу юха а, и хьуджат хьан хӀотто дезаш ду бохучу хьокъехь а. Мила ву и хьуджат хӀотто дезаш верг? Цхьана калош текхош ведда воьдучехь хӀоттош ду иза, я цхьа хӀорда тӀе вахана садоӀучехь хӀоттош ду иза, я цхьана ловзаршах ловзуш, шен тӀе къахьалла муьйлуш, гоьлда кӀог баьккхина хӀоттош ду иза, я цхьана Ӏилман новкъахь, цу Ӏилман дайша, цу Ӏелам-наха, цара хӀоттош ду иза. Хьан хӀотто дезаш ду и хьуджат? Ма-дарра аьлча, хьан хӀоттийча хуьлу и хьуджат лоруш, и хьуджат кхочуш и хила, и хӀотто дезарг мила ву, цунах дерг ду юха а ша кепара коьрта дерг. Ткъа ТӀаккха жайни могӀа дӀабоьшу вай цкъа, кхидӀа вай соьцучера дӀа бохура шайх Ахьмад Фарида: والحجة, и хьуджат хӀоттадар, يشترط أن تكون من الكتاب والسنة. И Къуръанаца, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисаца хилар бехкам бу хьуна иза. Хьенех аьллий, хӀокху жайнахь дарий, минех аьллий, дац хьуна кху юкъахь иштта дерш. Хьуджата Къуръанаца, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисаца хӀотто дезаш ду хьуна иза. Элира бахарш, чи хӀара жайни, минех Ӏелам стаги дац хӀара дерриге къамел. Хила дезаш дерг, юха тӀаккха Къуръан, суннат, вуьшта аьлча, далил. Далил ду хьан хила дезаш дерг хьан къамелехь. Ахь дало дезаш дерг, ахь билгалдаккха дезаш дерг, ахь довзийта дезаш дерг, ахь дийца дезаш дерг. Далилаца хила дезаш ду хьан къамел. ХӀара хӀума керстанал ду, хӀара хӀума динарг керста хуьлуш ву, хӀара хӀума динарг бусалба дин чуьра ара волуш ву, далилаца хила дезаш ду и дерриге. Хьажал хӀокху жайнахь, йоккха Ӏелам стаг, минехо, хьенехо бохуш долу къамел, и дерриге иза юьстах къамел ду. وأن تكون واضحة, иза чӀогӀа къегина хила дезаш ду хьуна, لا لبس فيها, цхьа а цакхетам цуьнан бита а ца буьтуш. تقطع كل شبهة, берриге цакхетам цу хьокъехь дӀа а боккхуш. تقطع كل شبهة عند الرجل, стагера берриге цакхетам дӀа а боккхуш, الذي تقام عليه الحجة, и хьуджат шена хӀоттош верг варий, цуьнгара берриге цакхетам дӀа а боккхуша, цуьнан цхьа а цакхетам ца буьтуша, къеггина долуша, Къуръанаца, хьадисаца долуш хила дезаш ду хьуна и хьуджата цуьнан хӀоттадар, элира цо. Ткъа и хьуджата хӀотто дезаш верг мила ву бохуш дерг, иза вай даханчу дарсехь дешна долчу Ибн Таймият къамелера цу тӀера билгалдаккха леррина, кху юкъадало лиъна дара вайна, и вай хӀинца ма-довзийттара, чӀогӀа коьрта дерг и хиларна. Вайна юкъахь чӀогӀа лазаме лелаш дерг а и хиларна. Нийса ламаз эца а ца хууш, я нийса бисмал деша а ца хууш болчу наха а цхьаьна хьуджат хӀоттийна шаьш. Хьуджат шаьш дӀакхачийна, ша билгалдаьккхира цуьнан, къобал ца дира цуьнан, дела ша такфир дира цуьнан бохуш долу и деза къамелаш, и лакхара къамелаш вайна юкъахь лелаш дукха лазаме и долун дела. ТӀаккха хӀинца волавелла, Ӏилма Ӏамадо ша аьлла, араваьлла волу мутаӀелим ву бохуш верг а хьуджат хӀоттийна ша боху олий, ши ког хьалакарча бой, дӀаволлун дела. Цундела Ибн Таймията шен къамелехь даханчу дарсехь вай хьахийна долу и хьуджата хӀоттош верг билгалвоккхуш цо дешнаш хьахийнан дела, цу тӀера билгалдоккхур ду вай иза аьлла, кху жайни тӀехь хьахийна дацахь а, и кху юкъадало лиъна дара вайна, цундела цунах дерг билгалдоккху вай, и хьуджата хӀотто дезаш верг мила ву. Билгалдаккха дуьйла далле хьалххе, дуьйла а далле хьалххе билгалдо вай, Ӏилман аманат лардан дезаш долун дела. Цу хьокъехь къовсам бу. Хьуджат хӀоттош верг, и хӀотто дезаш верг мила ву аьлча, къовсам бу цу хьокъехь. Цхьаболчу Ӏеламнаха боху, цхьаболчу Ӏеламнаха боху, и хьуджата хьамма а, я и хьукм дар хьамма а дан йиш йолуш ду иза. Башхалла яц, муьлххачо а, аса шен арахула ведда воьдуш валахь, дӀадийр ду цо иза боху. Ткъа кхиболчу Ӏеламнаха, хӀан-хӀа, и хьуджат хӀоттош верг, иза ша Ӏелам стаг хила везаш ву, иза я паччахь хила везаш ву, иза я къеда хила везаш ву, я амир хила везаш ву иза. Иштта цара бен хӀоттош дац и хьуджат. Церан бен бакъо яц и иштта и хьуджата хӀотто боху. Дика ду. Къовсам бу-кх юха а. Къовсам балахь, юха а даханчу дарсехь вай ма-дийццара, вай Къуръане, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннате дерза дезаш ду-кх, мичахь, мича бух тӀера, мичара ду хӀара дуьйцуш дерг аьлла. ТӀаккха мича бух тӀера, мичара ду вай хьаьвсича, и хьамма а хӀотто йиш ю иза бохучара, и хьуджат хьамма хӀоттийча а кхочушхуьлуш ду, муьлххачунна а бакъо ю и хьуджат хӀотто. ТӀаккха цуьнан тӀаьхьа догӀуш дерг хӀун ду, хьуджат хӀоттийна, тӀаккха кафир ву-кх иза, масала, тӀе ца лаьцнехь. ХӀинца ахь дийцинарг къобал ца динехь, кафир ву-кх иза, ахь Ӏаддита элиш, хӀара ширк ду хьуна, ца дити цо, кафир ву-кх иза. И хьуджат хӀотто хьан бакъо ю бахахь, хьан цунна тӀаккха такфир дан бакъо хуьлуш ю-кх хьан цунна тӀаьхьа, цунах хӀоттаделла хӀума ду-кх иза. ТӀаккха иштта муьлххачунна а ю и бакъо и хьуджат хӀотто, муьлххачо а хӀотто йиш йолуш ду и хьуджат бохучара, мишта тӀера боху иза аьлча, иза билгалдаккхар муьлххачунна а шен девзачо билгалдаьккхичхьана долуш ду-кх иза. Девзаш хилча хӀинца кхидӀа хӀокхуьнан бакъо ю, вукхун бакъо яц бохуш къасто хӀун ду цигахь? Дониг ширк дуй хаьа, ХӀокхунна масала, тӀаккха ширк ду иза аьлла билгалдоккху цо. А ширк ду аьлла шена билгалдаьккхича вукхо тӀе ца лацахь, мушрик ву-кх иза тӀаккха. Я иштта керстаналла ду аьлла, хӀокхунна керстаналла дуй девза, вукхунна ца девза. И керстаналла ду хьуна олу-кх хӀокхо цуьнга. ХӀокхо керстаналла ду хьуна аьлла цо хьан ца дитахь, тӀаккха керста хуьлу-кх иза, масала. Иштта цу кепара боху. ХӀара цхьа далилан агӀо яц, я тӀетовжа бух агӀо бац. Амма хӀан-хӀа, и хьуджат хӀотто дезарш, уьш Ӏелам нах бу, Ӏелам нехан болх бу иза, я къеданаш болх бу иза, я амирийн болх бу иза, я паччахьийн, халифийн болх бу иза бохучара, цара мича тӀера боху иза? Цара боху иза бух тӀера, шарӀангара бух тӀера. Мичахь хӀун бух бу цу хӀуманна шарӀанера аьлча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, замангахь, цу пайхамар я асхьабаш муха лелийна цу тайпа дерг вай хьаьвсича, оцу меттехь билгалболу вайна цуьнан бух. Пайхамар замангахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и хӀинца амир аьлча, хӀинца Ӏеламнехан дешнаш тӀехь дало, тӀехь тотту вай цкъа далилан агӀо билгала а яьккхина. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийна волчу замангахьа амир бахахь, куьйгалхо бахахь, паччахь бахахь, халиф бахахь, хьалхаваьлларг бахахь, Ӏелам стаг бахахь, иза ша дерриге цхьанне къовсам боцуш, пайхамар вара хьалхара верг. ТӀаккха и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийна волчу замангахь цхьана меттехь, цхьана хьолехь гӀуллакх пайхамаре ца кховдош, цхьаьнгара керстаналла даьлча, я ширк даьлча, я тӀагӀуталла даьлча, асхьабаша шайгара цуьнан хьукм деш, хӀара кафир ву шуна, хӀара муртад ву шуна, хӀара кхин ву шуна аьлла, цу кепара асхьабаша хьукм дина меттиг буй цхьанхьа? Цкъа а бац. Мелхо муьлххачу хьолашкахь вайна карош дерг, девзаш дерг, нислуш дерг хӀун ду? Ас дерриге я муьлххачу хьолашкахьа стагера цхьаьнгара ширк я керстаналла даьлча, и цара даддой пайхамарна тӀе дохьу-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай я даханчу дарсехь, кхучуьра дарс дацар ма суна иза. Академи дарс юкъахь нисделира вай иза. Аца и Лата Цани академи чуьра дарсехь нисделира-кх вайн. Лата Цана цара аца цхьана асхьабо дуй биича, цуьнан накъосташ, цуьнан гонахьа болчу кхиболу асхьабаш, бусулбачара, цара хӀун элира? Хьоьгара даьлларг керстаналла а бен ца го тхуна. Вуьшта аьлча, билггал керстаналла ду хьоьгара даьлларг. Волу пайхамарна тӀе гӀо боху. ЧӀогӀа дика масал ду-кх хӀара хӀинца хӀокху меттиган. И масалш-м я цу тайпа дерг-м дуккха а ду, амма хӀокхахьа цхьа къеггина и дешнаш шаьш кхара схьаалар, хьоьгара даьлларг керстаналла бен кхин хӀумма ду аьлла хеташ дац тхо. Вуьшта аьлча, и керстаналла ду хьоьгара даьлларг. И керстаналла ду хьоьгара даьлларг, цунах шаьш кхетта боллушехьа, асхьабаша хьукма ца доккху цу стагана, хьо кафир ву, вало хӀинца кхидӀа хӀун дан деза, али, пайхамаре хатта, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна тӀе гӀо, олий хьукма ца доккху. Керстаналла ду хьоьгара даьлларг аьлла шаьш кхетта боллушехь, и шайна девзаш доллушехьа, тӀаккха а хьоьгара даьлларг-м и бен кхин хӀумма дац хьуна, делахь волу пайхамарна тӀе гӀо, къастаде хьайн гӀуллакх. Хьо кафир ву, вало хӀинца, кхидӀа хӀун дан деза аьлла хатта пайхамарега, ца олу цара. Хьукма ца доккху цара. Кхетий, доццара цхьаъ бен кхин масал кху хьокъехь ца хилча а, амма уьш мел ду. До 11 шо долу, 10, 11 шо долу кӀант, шен нана яханчу стаг, иштта керстаналлин дешнаш аьллачу хенахь, 10, 11 шо бен доцуш волу, ша и гӀуллакх, хӀинца кхо аьлла долу дешнаш пайхамарна тӀе дан дезий кхетта вара-кх иза. Вайна а шен жималлица цуьнгахь хилла йолу Ӏакъидат. Амма кху юкъа вайна хӀинца коьрта дерг, цо олу дешнаш, цо шен ненан хӀусамдега, шена уггар Элча дӀаваьллачул тӀаьхьа дукха везаш волу стаг вара хьо. Делахь а хӀинца ахь аьлла долчу дешнаш уггар шуьйрачу неӀарехула кху дин чуьра аравоккхуш долу дешнаш ду уьш. Ша и дешнаш ахь аьлларш къайладаьхьна, ша Ӏахь шен дин хӀаллакдо ша, амма ша пайхамарна уьш тӀекхачадахь, хьан болх дика а хир бац. Амма ша сацам бина хьуна хӀинца и дешнаш эцна, ахь аьлла долу дешнаш эцна, ша пайхамарна тӀевоьдуш ву хьуна, ладоьгӀуш Ӏелахь хьо, олий, араволий дӀавоьдий, пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀакхачадо цо. Ала гӀертарг, хӀинца хӀокху кепара къамел дан, кхунна къамелехь къеггина гуш ду-кх вайна юха а. Цуьнгара даьлла керстаналла дуй, адам ма дара керстаналла. И цуьнгара даьлла керстаналла дуй, хӀара жима кӀант а, иза 10 шо долу, 11 шо долу, 10 шо дара моьтту суна. Кхеттера-кх иза, амма хьукм ца дира-кх цо. ДогӀуш, Табукера уьш цӀа богӀучу хенахь а, и асхьабашах кхаьрдина болчу наха, цаьргара цу тайпа дерг даьллачу хенахь а хӀун дира асхьабаша? Надолу кафирш ду шу элира. Мелхо, и къамел цара аьлларг пайхамарна тӀедеара-кх. ТӀаккха АллахӀа Къуръан чуьра аяташ диссийра-кх. Иштта кхин масане ю цу тайпа йолу меттигаш. Мел ю цу тайпа йолу меттигаш? И керстанал, билггал керстанал даьллашехь, и даьлла шайна гиннашехь, асхьабаш хьукм ца деш, иза пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьан тӀедохьуш хилла. Мел ю цу тайпа йолу меттигаш? Дуккха а ю. ТӀаккха хаттар, кхунах цкъа тӀехдовлий. Ванах, и тахана вайна йовзуш йолу Ӏакъидати, динний, суна Ӏакъида йовза бохуш деш долу цхьа дестина къамелаш, и ца девзаш бара те и асхьабаш, масала? ХӀокху ойла хӀинца хӀара 10 шо долу кӀант вай схьалаьцча, масала, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀевахана волу. Кхуьнан ненан хӀусамдас аьлла долу дешнаш, и дешнаш, и Ӏакъидат юкъара дар дацара, къаста а лур дацара вайна юкъара дукхахчаьрга. Вайна юкъара бохург са, вай кху чуьра бохург дац, вуьшта вайна юкъара хьалаьцча дукхахчаьрга и Ӏакъидат юкъара хаттар ду дац а къаста лур дацара. Амма 10 шо бен доццушехь, и Ӏакъидат юкъара дуй, и Делан динах аравоккхуш хӀума а дуй, и пайхамарна дӀакхачо дезаш дуй, кхеттера-кх хӀара. Оццул Ӏакъидат, оццул шен дин девзаш вара-кх иза. Амма тӀаккха керстанал такфир ца дира-кх цо. Мелхо и гӀуллакх пайхамарна тӀедаьхьира-кх, а? ХӀара боху хьуна хьенехо, кхин дӀа Ӏе къастий. Догахь динах кхаьрдина, асхьабашах кхаьрдинчарна, иза и хеза болчара пайхамарна хьан тӀедохьу. ХӀокхахь дуй биича, Дела воцчунца дуй биича, хӀокхара шайн дешнаш, шайн къамел схьа а олу. Керстанал бен дац хьуна вайгара даьлларг. ДӀавало къастий, йистехь пайхамар тӀе а гӀой. Цуьнга далла де, дийца хьан гӀуллакх хуьлу. Керстанал дели хьоьга, кафир ву хьо, дӀавало хӀинца, пайхамар царна кхидӀа, ай, хӀун дан деза? Йо, дине муха ван веза, хатта цуьнга. Я цхьа нагӀор йистехь цигахь. Ца элира-кх цара. Иштта мел ю кху тайпа йолу меттигаш? Дуккха а ю. ТӀаккха Далла дан тарло, Далла дан тарло, кхин Далла хӀума доцуш шайн лахбуьйлабелча. Масала, до Хьатибан, Макки чу воьдучу хенахь, Макки чу кехат дахьийтина волу. Цуьнан хьокъехь Ӏумар Хаттаб аьлла долу мунепикъ ву алар, догахь Табук гӀазоте ца вогӀуш тӀаьхьа висинчун кхечо мунепикъ алар, цу тайпа дешнаш, уьш ша такфир деш долу, и хьукм царна деш долу дешнаш дацара. Я догахь Халидас аьлларг, пайхамаре, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, нийсо е аьлла дӀавоьдуш волу стаг, цо мунепикъийн корта баккхийча ега аьлла. И дешнаш вайна юкъахь хӀара такфир лазар доладалле хьалха лелаш хилла долу мунепикъ олуш, маттехула олуш долу и дешнаш, амма и такфир дар бохуш йолу Ӏакъидат шена чохь и яа йоцуш олуш долу, иштта цу кепара шен оьгӀазваханчохь олуш долу оьгӀазаллин дешнаш дара уьш. Цуьнан хьукм деш, Ӏумар Хаттаб, масала, Хьатибас дерг вай схьалаьцча, цуьнан хьукм деш, иза динах аравоккхуш долу мунепикъал, и мунепикъал дуьйцуш, иштта мунепикъ ву иза, цо Ӏумар Хаттаб цуьнан аьлла хиллехьара, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалдийр ма дара цуьнан, хьоьгара даьлла долу доккха гӀуллакх, хьоьгара даьлла долу доккха къа, цунах тоба де аьлла. Я Ӏумар Хаттаб бохучунна тӀетаӀа везара иза, тӀаккха нийса хилар Ӏумар Хаттаб бохуш дерг. И мунепикъ хила везаш хилар, я и мунепикъ вацара. ТӀаккха мунепикъ вацахь, Ӏумар Хаттаб аьлларг нийса доцуш ца хуьлу, тӀаккха нийса дацахь, стагана и динах аравоккхуш йолу цӀе яц Ӏумар Хаттаб луш ерг. ТӀаккха и цӀе Ӏумар Хаттаб еллехь, цо динарг доккха хӀума дац цо, доккха къа дац цо, и ахь аьллачун и вацахь, иза иштта хьуна юхадогӀур ду ма боху. ТӀаккха ва ма вацара Хьатиб, и ца хилар пайхамар билгал ма даьккхира иштта, и мунепикъ и ца хилар, пайхамар билгал ма даьккхира и керста а ца хилар. ТӀаккха Ӏумар Хаттабина иза юхадеана хила ца деза иза. ТӀаккха юхадеанехь Ӏумар Хаттаб тоба дан ца деза цунах. И дерриге ца лелира-кх. ХӀунда хӀара и такфир деш хьукман аьлла цо и доцун дела, и дешнаш. Иштта кху кепара дешнаш алар нисделла, вай билгалдаккха гӀертарг, иза хьукм деш вацара Ӏумар Хаттаб, вацара я догахь Табук гӀазотехь хилларг, я кхин верг а. Хьукм деш дацара, иштта шайн оьгӀазаллинехь олуш долу я аьлла долу дешнаш дара уьш. Амма хьукм дар тӀедаьлча, цара даиман массо а меттехь пайхамаре кховдийнера хьалхаваьлларг, куьйгалхо верг, и пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хилар, цуьнгахь битина бара и болх. Цуьнга цо лелош болу болх бара иза. ТӀаккха цу тӀера далил и ду-кх вай. Пайхамар бен, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхин цхьамма лелийний цу тайпа дерг? ТӀаккха пайхамар мила вара? И вара куьйгалхо. И вара-кх Ӏилман хьалхара верг а, массо а агӀора а. ТӀаккха оцу хьалхара волчо деш ду-кх иза. Хьалхара волчо бен кхин дан йиш яц-кх иза. ХӀунда кхин цхьаммо дирий пайхамар воцчо, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Ца дира. ТӀаккха цо бен дан йиш яц-кх иза. ТӀаккха пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа юха а цунна тӀаьхьа вогӀуш болу цуьнан халифашкахь, я цу халифаша шайна юххе баьхна, билгалбаьхна болу къеданаш берш, амираш берш, и пачхьалкхера коьрта нах, цаьргахь дисна-кх иза. ТӀаккха хӀинца хӀокхахь, и пайхамаран тӀера хӀокхахь цхьа пайхамар бен вацара, пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа дуккха нахе дӀасундаьржи иза. Пайхамар цхьаъ бен вац. Пайхамар волуш цуьнан царний кхин дӀахӀитто цхьа а вац. Пайхамарца дерг чекхдаьлча, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀакхелхинчул тӀаьхьа, хӀинца и пайхамарийн меттиг, и куьйгалхо дӀалаьцнарг и мила ву? И уггар хьалха цунна тӀаьхьа хӀотташ волу халиф ву, тӀаккха цу халифо шена билгалвоккхуш волу, я билгалбохуш болу махкара къеданаш, цо хӀиттош болу къеданаш берш, хӀиттош болу амираш берш, я цу махкара цо шена тӀегулбина болу Ӏелам нах берш, уьш бу-кх. Уьш берриге хӀинца кхидӀа пайхамар дӀаваьлча, тӀаьхьа уьш берриге цхьа босс бу, ат шай Ӏилманца. Амма юха а хьо хьаьжча хӀинца, и пайхамар дӀаваьллачул тӀаьхьа хилла йолу заманашка а хьо хьаьжча, Абу Бакр, Ӏумар, хьо заманашка и питанаш даржале хьалха хилла йолу заманашка хьо хьаьжча, цкъа а цхьанна меттехь ца карадо хьуна юха асхьабашна юкъахь до цхьамма муьлххачу ара а оьккхуш нахана такфираш дар бохуш дерг. Мелхо деш далахь и такфир деш верг, хӀокху къеданашка, хӀокху амирашка, хӀокху халифе кхаьрга дуьллуш ду, кхин цхьана кхин сов арахь нахехь лелла дац иза юха и нахана хьукм дар. ТӀаккха цу тӀера иштта схьадогӀуш ду-кх иза. ТӀаккха хӀинца билгал до вай, вай бохуш дерг а, хӀинца юха даханчу дарсехь вай ма-дийццара, и хьуджат хӀоттар кеп юьйцучу хенахь олу цара. И вай дуьйцуш дерг а, иштта цхьа а ца кхетам ца буьйцуш, иштта къеггина билгалдаккха дезаш ду бохуш вай дийцича, и цхьана Ӏелам стаг аьлла доцуш вай ваьшкара дуьйцуш санна, и Ӏелам нах бохий, вай билгалдаьккхира Ӏелам нехан дешнаш далош. Амма хӀинца и хьуджат хӀоттош верг Ӏелам стаг хила веза вай аьлча, хӀокху хьокъехь а бо хьан аьлла иза Ӏелам стаг хила веза, хьан бах иза, мичахь ду иза? И дан а доцуш санна, иза вай ваьш киснара дуьйцуш санна. Шайна хаа хууш дуьйцу цара юха нах иштта тилорхьама. Я шаьш бохург толо гӀерташ дуьйцу, ца хаьа, муха дийцахь, дуьйцу-кх цара иза. И дан а доцуш санна, и Ӏелам нах, церан болх бу иза, цара кхочушбан безаш бу иза бохуш дерг. И Ӏелам нах цхьаммо аьлла а доцуш, вай ваьшкара вайна дага а деана, иштта Ӏелам нах бен дан йиш яц иза аьлла, вайш юкъадаьккхинчу санна дуьйцу. И цундела Ӏелам нах бохуш дуй иза, и билгалдийр ду вай. И билгалдечу юкъахьа, хӀинца и паччахь, амир бохуш дерг а билгалдоккху вай. И даханчу дарсехь вай далийна долу Ибн Таймиятан къамелехь цо хьахийра. Ибн Таймиятан тӀера схьадуьйлур ду вай тӀаккха. Ибн Таймият бохар: «حتى تقوم عليه الحجة», цунна цкъа хьуджат хӀоттадаллалц, «التي يكفر تاركها», и дитинарг керста хир волуш долу. И хьуджат хӀоттадар кеп яра цо, и муха хӀотто дезаш дуьйцуш. ТӀаккха цул тӀаьхьа боху цо, и хӀотто дезаш верг мила ву хӀинца вуьйцу хӀокхара тӀехь. «ممن يعرف الحكم الشرعي». И шарӀан хьукам девзаш верг хила везаш ву и. И хьуджат хӀоттош верг вуй иза, и шарӀан хьукма девзаш верг хила везаш ву иза. Муха? «من سلطان», паччахь хуьлийла иза, «أو أمير مطاع», я шена нах муьтӀахь болуш, нах ладугӀуш волу амир хуьлийла иза. Паччахь хуьлийла иза, я нах шега ладугӀуш волу, нах шена муьтӀахь болу амир хуьлийла иза. Цо хӀотто дезаш ду и хьуджат боху Ибну Таймият. Ибну Таймият къамел ду хӀара. ТӀаккха дика ду. Ванах паччахь я амиро хӀокхахьа цхьа шина агӀор хуьлу вай билгалъяккха езаш. Паччахьо хӀотто дезаш ду хьуджат аьлча, паччахьан нийса бисмал даккха а ца хаьа, цо муха хӀотто хьуджат, масала, эр ду. ТӀаккха я цуьнан хаа ца хаахьа, цо хӀоттийчхьана кхочуш дуй иза, ала а тарло, цхьана агӀор дуьстича. ТӀаккха вукху агӀор дуьстича, амир бохуш долу дош цхьа, вуьшта аьлча, паччахь, амир, халиф бохуш цхьа терминаш ю, я Дала вайн юкъахь лелаш жима бес-бесар хуьлу паччахь аьлча, масала, иштта паччахь лору вай, амир аьлча, и цхьа иштта, цхьа жамаӀат, и цхьа тӀемалой, муджахӀидаш, иштта цигахь цхьа амир аьлла, цу кепара кхета вай цунах. А паччахь аьлча, хӀинца цо хӀотто деза и хьуджат аьлча, и Ӏилма долуш вала вацахь, Ӏилма долуш ва ма вац и, масала, кху заманашкахь. ТӀаккха и цо хӀоттийчхьана долуш ду, эр ду, я цо муха хӀоттур ду хьуджат, а хӀун дуьйцу, аьлла тарло. Ткъа амир алахьа, иза мелла къобалдечу агӀор доьрзу вайн юкъахь. ХӀунда аьлча амир иштта муджахӀидаш бохуш агӀор кхета вай, тӀаккха амир ву, и хьалаваьлла амир ву, цо, масала, дӀаваккха аьлла-кх хьенех, я цо кафир ву баккха минех, цо хӀара аьлла-кх, олий, цу тӀехь цо цхьаъ ца хууш, я цхьаъ доцуш, цхьана ца хоттуш, цхьана тӀетевжина воцуш ма ца дина цо, вай омра кхочушдан деза, ца деза. Далла Ӏеса хуьлуш деш дац, цхьана амири, цхьана паччахьий омра кхочуш. Деш долу хӀума кхочушдан дезаш дерг, бусулба динехь хьарам долуш долу хӀума дац кхочушдан йиш йолуш дерг. ТӀаккха хӀо меттигахь амиро, масала, цхьаъ мунепикъ ву бахахь, цхьаъ кафир ву бахахь, тӀаккха кафир хуьлу-кх иза, масала, амиро ма баха иза? Ца хуьлу. Я паччахьо аьлча ца хуьлу. ХӀунда дуьйцуш дерг хӀун ду? Ибн Таймият кху къамелехь вайна довзуьйтуш дерг, билгалдоккхуш дерг хӀун ду? Вай кхета дезаш. Вай я хийлаза вайна нис ма-даллара, цу Ӏелимнехан къамел доьшучу хенахьа, я жайни чуьра могӀа балочу хенахьа, хӀокхахь лууш дерг хӀун ду? Цунах кхета дезаш ду вай Ӏилман агӀор. Юххе дошам йиллина, аца дешнаший нис вай маттахь маьӀна даьккхина, цу кепара кхета дезаш дац вай. Мелхо а вай кхета дезарг Ӏилманга дилла дезаш ду вай иза. Ӏилман агӀор хӀокхунах лууш дерг хӀун ду, цига дилла дезаш ду вай иза. Вай юххе дошам йиллина вай кхета гӀортахьа, хӀун паччахьо шена муьтӀахь, нах шена муьтӀахь болуш волу амиро хӀотто дезаш ду хьуджат бахьана, тӀаккха паччахьо, масала, хьалоцу вай, ца лоцу вай цхьана пачхьалкхаш цӀераш йохуш. Муьлхха пачхьалкх, масала, кху дуьнен чохь йолу бусулбанийн пачхьалкхаш. Муьлхха пачхьалкхера цхьанна. Оцу вон хӀун хьуджат хӀоттор ду, нийса ламаз дан ца хууш волу. Эр ма ду. ТӀаккха вай ма-аллара, амир алахь долу цхьа тӀемалой агӀор кхета вай, тӀаккха цигара амиро хӀоттийнарг иза мигир ду вайн. Йо, и амир а ма ву, масала, иза нийса ламаз дан ца хууш, масала. ТӀаккха цо хӀун хьуджат хӀоттор ду, кхузахь кхолладала ма деза иза. ХӀокхахь ца кхоллало вай иза, вукхахьана кхоллало вай иза. Я шинхьа кхоллойла, ца кхоллойла, вай кхета дезаш дерг, Аццехь дуьйцуш дерг Ибн Таймият хӀун ду? Аццехь дуьйцуш дерг и паччахь, и амир аьлча, лууш дерг хӀун ду цигахь? Лууш дерг, дуьйцуш дерг хӀун ду, кхетар ву хьо цу заманашкахь амир, паччахь я халиф муха хуьлуш хилла кхаьччахьана, цунах дерг тӀекхиъчхьана. Цу заманашкахь до Абу Бакр Сиддикъан тӀера дуьйна схьадоладелла. Халиф, амир, паччахь, хуьлу къеда, хуьлуш ван вац иза, Ӏелам стаг а бен. Лаккхара Ӏилма долуш Ӏелам стаг бен хӀоттош ван вац цу меттигашка, луш я яц меттигаш да иштта. Я хӀотто вогӀуш а вац и дине диллича, масала, Ӏилма долуш а бен. Паччахь я халиф хӀоттаваран и нийса хӀоттош хилча, цуьнан бехкамашах, бехкам бу шарӀан дин. Аьлча динан Ӏилма дуй, шарӀан Ӏилма и девзаш хилар. ШарӀан Ӏилма и девзаш воцуш, кхидӀа дуьненан Ӏилма цуьнгахь даллахь, тӀеман говзалла цуьнгахь яллахь, ша дерг цуьнгахь даллахь, и хӀоттош вац, и хӀотто йиш яц амир, масала. Аьлча и паччахь, масала. ШарӀан Ӏилма и девзаш вацахь. Цундела хӀоттош ца хилла. Ло, Хьаджжадж цхьана, масала, схьалаьцча, оццул дукха асхьабаш, табиӀинаш байина волу боьха амир хилла волу. И Хьаджжадж а схьалаьцча, Хьаджжадж ибн Юсуф. Цуьнан Къуръан муха дагахь хууш хилла и дийцалур дац-кх. Къуръан муха дагахь хууш хилла цуьнан. Къуръан чохь дац иштта аьлла шен хьадалийна долу дешнаш аца секундашкахь Къуръан коьртачух чекхдоккху-кх цо. Чекхбоху, деш чекхдоккхуш дац иза. Дерриге а вана иштта дерг дарий Къуръан чохь до поиск яр олий цунах. Компьютеро муха йо? И поиск йо-кх цо шен коьртачохь. Иштта дерг ду, дац аьлла, сацам бан. Оццул чӀогӀа дагахь Къуръан хууш. Мел цӀий Ӏенийна цо. МуӀтасим верг, кхин верг иштта, и боьха хилла болу, и паччахьий, я амираш, халифаш ахь схьалаьцча, иштта шорта бу царна юкъахь боьха хилла. Боьха хилла болуш, амма Ӏилманга диллича, и шарӀан Ӏилма девзаш, и дин Ӏилма, и Ӏамийна болуш. Кху Ибн Таймият замангахь иштта схьадогӀуш ду и хьал. И хӀоттош волу амир верг, и халиф верг, и къеда верг, тахана санна, оза безамашций я кхаж тесна хьалхаваьлларгий вац и хӀоттош. Иза цуьнгахь хӀара бехкамаш кхочушхила дезаш ду, цу бехкамаш юкъахь ду и шарӀан Ӏилма девзаш хилар иза. Цундела и шарӀан Ӏилма девзаш волу, и Ӏелам стаг ларош волу, и хьалхаваьлла волу, и паччахь хуьлу иза, тӀаккха أو أمير مطاع элира Ибн Таймият, я шен нах муьтӀахь болуш волу амир хуьлу иза. Иза кху паччахье кхидӀа куьйгалхой, цо хӀиттийна болу нах бу уьш. И амир ву аьлла билгалваьккхина хуьлийла цо иза, я къеда ву аьлла билгалваьккхина хуьлийла цо уьш. Иштта цо махкахьа билгалбаьккхина болу нах бу уьш. Иштта цара хӀотто дезаш ду, цуьнан бохуш ду. И Ӏилма долуш уьш хиларна тӀера бохуш ду. Ӏилма доцуш, уьш декъа паччахьий бара я амираш бара аьлла, цу тӀера бохуш дац иза. Уьш Ӏилма долуш бу, тӀаккха и хьалхара куьйгалла деш бу уьш, аьлла, цу тӀера бохуш ду. ХӀинца кхетий хьо тӀаккха, догахь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, замангахь пайхамар дийна а волуш, оцу куьйгалхо деш волу цу пайхамара а бен и хьукм дина дац бохучух. Иштта пайхамар кхелхинчул тӀаьхьа Абу Бакр, Ӏумар и питанаш даржале, и такфир, и хавариджи питана доладалле хьалха дӀаяхана йолчу хенашкахьа, иштта цара, и халиф верг, цара билгалбаьхна болу амираш берг, цара хӀиттийна болу къеданаш берш, цаьрца лелаш ду и белхаш тӀаккха цул тӀаьхьа, пайхамар кхелхинчул тӀаьхьа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цара бен лелош дац, до цхьа муьлхха ара а иккхина, муьлххачо ара а оьккхуша, деш дац и хьукманаш нахана. Иштта цу бух тӀера схьадогӀуш ду, цу бух тӀера схьабохуш ду Ибн Таймията, хӀара и паччахь я шена нах муьтӀахь болуш волу амир хила веза иза бохуш дерг, цу чохь ду и Ӏелам стаг хила веза бохуш долу маьӀна. И Ӏилма долуш хилча бен, и паччахь, и халиф, я иза амир, и хӀоттош ца хиларна тӀера. ТӀаккха, вуьшта аьлча, и хьалхе ерг хӀунда оьшуш ву? Цхьа нахана хьалхаваьлла волу, нахана куьйгалла деш волу стаг, цо и хьуджат хӀоттадар, и хӀунда оьшуш ду аьлча, иза, и ахь хьуджат хӀоттош верг, иза кхето везаш ву. Ткъа и кхето хьо цу Ӏелам стаг лара везаш ву. Вуьшта аьлча, ахь деш долу къамел цхьа дош хеташ, хьо лоруш хила везаш ву цо. ХӀара хӀинца дахдала мега вай, амма хӀара меттиг ша чӀогӀа коьрта ю билгалъяха. Иза даханчу кӀирнах шуна гинехь шайх Вахьид Дец зӀе вай цуьнга хаттарш дечу хенахь, я хаттар дечу хенахь, цу юкъахь жоп луша, шайхо билгалдаьккхира-кх, и кхочуш хила дезаш долу бехкамаш, нахана такфир дале, цкъа кхочуш хила дезаш долу бехкамаш дуьйцучу хенахьа, и цо, хӀинца ахь такфир деш волчо, цо лоруш волу Ӏилманча хила везаш ву и цуьнан дуьйцуш верг аьлла. Цо лоруш волу Ӏилманча хила везаш ву иза. Вай тӀаьхьа тӀедогӀур ду хӀинца паччахьаш, амираш бохучун тӀера хӀара гӀуллакх дӀадаьлла Ӏелам нах, я къеданаша бохучун тӀера дӀадаьлла Ӏелам нах бохучун тӀе хӀара деана хиларна, тӀаккха цу тӀера дӀа билгалдийр ду вай хӀара. Амма цкъа хӀинца хӀара дешнаш вай схьаэцча, цо лоруш верг хила веза иза бохуш дерг хӀара вай киснара дуьйцуш дац, Ӏелам нехан Къамел цу Ӏелам наха шайгара дуьйцуш дац, догара, шарӀангара бух тӀера схьаэцна. ХӀунда аьлча пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, пайхамар вацара оцу берриге бисинчу наха лоруш Ӏилмангахь, цуьнца цхьа хӀума, цхьа мукъа уьйсур доцуш, ахьа хӀокхахь нийса бахий теша суна, иштта ца хета хьуна, суна вуьшта хезна хьуна бохуш дерг да ма дац пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дийна волчу хенахь. Пайхамар аьллий чекхдаьлла хӀокхахь дерриге а. Цуьнца хӀинца Ӏилма къийса, цуьнца хӀара иштта дуй, вуьшта дуй, суна иштта хетий, догахь Ӏумар-Хаттаб иштта ма бахарий бохуш хӀума дийца цхьа а ма вац. Пайхамар царна нисво, цуьнца царний цхьа хьежамаш бес-бесара бу вай баха меттиг бан ма бац. Пайхамар аьллий чекхдаьлла хӀокхахь. ТӀаккха бохург хӀун ду, и пайхамар дӀа мел аьлла волу бусулба стаг, бусулба стага пайхамаран гонахьа волу. И пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мел аьлларга, оцу массарна а ладоьгӀуш болчарна, царна массарна а тешаме верг ву пайхамар. Царна массара а ладугӀуш верг, царна массарна а цо бохург къобалдеш, царна массара а къобалдеш ду кхуьнгара дерг. И иштта хилла дела, цу тӀера бохуш ду Ӏелам наха, и наха иштта лоруш верг, нахана иштта тешаме верг хила везаш ву и нахана хӀинца хьуджат хӀоттош верг. ТӀаккха иштта тешаме верг, наха иштта лоруш верг мила хуьлу? Иза и паччахь верг, и амир верг, уьш хуьлу-кх уьш, боху цара. И паччахь хуьлу иза, амир хуьлу иза, хӀунда аьлча иза нах, я цу юкъахь дакъалаца хьакъ болчу нах хӀоттийна, махкахь хӀоттийна ву, и амир валахь иза, халиф валахь иза, я паччахь валахь иза. ТӀаккха бисина нах берриге кхунна муьтӀахь болуш, кху гӀуллакхана куьйга кӀел бахана болуш, байӀат дина болуш, дӀабехаш бу кхузахь. Вуьшта аьлча, хӀокхара массара а лоруш ву хӀара хӀинца, амир валахь, и халиф валахь иза, я паччахь валахь иза, хӀокху массара а хӀокху адамо лоруш ву иза. ХӀунда аьлча цхьа адам кхарна дуьхьал даьлла гӀаьттина а дац, хӀокхара массара а къера а хилла, хӀара ву тхан паччахь, я амир, я халиф аьлла, къурд аьлла, дӀадехаш ду и адам цаьрца. ТӀаккха хӀокхахь долу маьӀна, догахь пайхамар замангахь хилларг ду, хӀокхара къобалвеш стаг ву хӀара аьлла. Цундела и цара къобалвеш волу стаго хӀотто дезаш ду и хьуджат, боху Ӏелам наха. И мила ву? И халиф хуьлийла иза, паччахь хуьлийла иза, амир хуьлийла иза. Кхетий вай? ХӀинца цул тӀаьхьа зама хийцаяларца, хан яхал хьелаш хийцалуш схьадогӀуш ма ду. Дуьххьара пайхамар волчу хенахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьа пайхамар бен вацара, и дӀакхелхинчул тӀаьхьа кхин алсам дӀасаделира и нахе. Амир верг, халиф верг, цо хӀиттийна амираш балахь, къеданаш балахь, церан кара а кхочуш дӀасаделира иза. ТӀаккха хан зама йохал Ибн Таймиятал а тӀаьхьа кхидӀа хьадогӀуш дерг тахана вай замангахь дерг ма ду иза вайн. Мичахь ву дуьнен чохь Ӏилма долуша паччахь? Ва вац, карор вац хьуна. Эрна леха а ца оьшу, хетта ойла а ца оьшу. Да, дац, дӀадаьлла и дуьнен чуьра. Цу тайпа долу хьал дуьнен чуьра дӀадаьлла. ТӀаккха хӀинца Ӏилма дацахь, паччахь ву иза, я амир ву иза хӀотто дезаш верг, бохийла юй вай? Уллий яц. А муха яц, догахь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лелийнарг? И вара куьйгалхо, хӀинца хӀокхахь куьйгалхо волчуьнгара дӀадели вай иза? ХӀан-хӀа. И пайхамар леладар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я ша вуьшта аьлча, и гӀуллакх леладар стенах доьзна ду иза? Паччахьаллица доьзна ду иза, кхуза коьрта болу стом я бух, стен тӀехь бу кху гӀуллакх? Я Ӏилманца доьзна ду иза? Цхьана стагана хьо хьукам дан гӀерташ валахь, хӀокху Ӏилманах доьзна долу хӀума дац иза, хьан паччахьаллица доьзна хӀума ма дац кхузахь. И паччахьалла хӀунда оьшуш дара цигахь, нахана тешаме хьо, наха хьоьга ладугӀур дерг хьо хиларна, наха лорур верг хьо хиларна, ахь аьлча нахана и кхачо йолуш и хирг хиларна, цундела оьшуш дара и хьан паччахьалла кхузахь. Амма хьоьгахь шарӀан Ӏилма дацахь, хьан паччахьалло ма ца до хӀокхахь. Хьан паччахьаллега ма ца даккхало догахь дерг билгал, хӀара нийса дуй, дац, хӀара керстанал дуй, хӀара ширкал дуй аьлла. И хьан паччахьаллега цунах дерг йист ма ца яккхало, хьан амирега, хьан амираллега цунах дерг йист ма ца яккхало. Цундела хӀокхахь оьшуш верг Ӏилма дара, а иза дӀадаьлла тахана замангара. Цундела и дӀадаьлла дела, хьовсалаш вай Ӏилманийн къамелаш тӀедалла ду шуна, цкъа доцца хӀокху системера дуй цунах, цунах кхето гӀерта вай. И цу тӀера цул тӀаьхьа и паччахьашкара Ӏилма, амирашкара Ӏилма бохуш долу хӀума дӀадаьлча, тӀаккха и гӀуллакх Ӏелимнех кара кхача дезаш нисделла. ТӀаккха Ӏелимнех кара кхачара а ванах, и муха хуьлу уьш хьалхара нах? Хьалхара нах нахана къоманашкахь, я бусулба нахана бан, хьалхара нах бу уьш. Цхьана агӀор дуьстича. ШолгӀа делахь, цу амирший, цу паччахьаший, цу куьйгалхоший меттиг дӀалацар аьлча, и меттиг дӀалоцуш бу уьш. Кхечу агӀор дуьстича. Вукху агӀор дуьстича, и меттигаш дӀалаца хьакъ берш а бу уьш. Вай иза билгал ма-даккхара, Ӏилма дерг бен, цу паччахьал, амирал бохуш дерг, и гӀуллакх карадала йиш йолуш а вац, шарӀанца вай дуьстича, динаца вай дуьстича. Ӏилма долуш верг а бен, шарӀан Ӏилма долуш верг а бен. ТӀаккха цу агӀор дуьстича, и куьйгалле агӀор цхьа да, цхьа маьӀна ду кхаьргахь, цу Ӏелим нахехь. ТӀаккха шолгӀа агӀор вай дуьстича, куьйгалле маьӀне уьш хилара, и маьӀна ду цаьргахь. ХӀунда аьлча Къуръан чохь Аллахьана, цуьнан элчанна, шайн тӀехӀиттийначарна муьтӀахь хила бохучехь, и шайн тӀехӀиттийнарш буьйцучехь, хьаэцна тафсираш. Муха дуьйцу тафсирашкахь хьажа, тӀехӀиттийнарш муьлш бу? Цхьаболчара цигахь берш паччахьий бу, я амираш бу, я халифаш бу. Кхечара цигахь буьйцурш Ӏелим нах бу. Кхечара цигахь буьйцурш и паччахьий, халифаш уьш а бу, Ӏелим нах а бу. ХӀуьшта аьлча, цхьа наггахь болчара юкъара баьхна цигара Ӏелим нах бен, куьйгалхой бен бац кхузахь буьйцурчара. Амма кхидӀа дуккхачара я шина агӀоно, кхидӀа йолу цу хьокъехь Ӏелим нах йолу шина агӀоно, Ӏелим нах цига, я шаьш Ӏелим нах юкъа боху цига, я ас паччахьашца Ӏелим нах бу кху юкъахь аьлла, цу юкъахь лоруш бу уьш. Кхетий вай, и куьйгалла бохуш долу маьӀна цу Ӏелим нахехь юха долуш и хилар. ТӀаккха кхоло агӀо вай хьахийна йолу, и нах лараре дилча, Тахана нах дӀахьажахь хьо, нах адамо, тахана аса питанаш царна адам цу Ӏилма нахал къахкийнехь а, амма дуккха адамо тахана а цхьаьна, дуккха адамо, я дукхах долу адамо, эр ду-кх вай, тахана а цхьаьна, лара паччахьий лору, я Ӏилма нах лору? Нах паччахьий ма ца лору. Паччахьий долу соьманний, шайн куьйгаллений цу агӀор ларар ду, амма аьлла долу дош, хӀокхо иштта бахар иштта ду тӀаккха, я аса иштта лелор ду иза аьлла. И дош схьа а лоруш, цу дашана муьтӀахь хуьлуш, лараре дилча, паччахьий, амирший бохург, оццул дош ма дац нахана. Ӏилма нах бохург, и дош ду умматехь тахана а цхьаьна. Оццул дукха питанаш даржийна, дукха адам цу Ӏилма наха къахкийна доллушехь, тӀаккха Ӏилма наха лоруш бу дуьнен чохь дукхах адамо. Ӏилма нехан шакепара меттиг ю нехан дегнаш чохь. ТӀаккха хӀокху пайхамар замангахь вай дийцина долу хьал, и адамо ладугӀуш йолу, и куьйгалле бохуш йолу, и вай хьахийна йолу, и кхо, и агӀо шена юкъахь йолуш берш, и Ӏилма нах бу-кх тахана болуш берш, масала. Хьан устазаш цхьана кхечу агӀор масал далийча кхин а дика схьадастадала тарло вайна иза. Вай хӀинца жимма хьалха билгал ма-даккхара, и халифаш бу пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀаваьллачул тӀаьхьа. Халиф ву, хӀинца и болх лелош верг, нахана и хьукм деш верг, и хьуджат хӀоттош верг. ТӀаккха цу халифо билгал бохуш болу шена хӀиттина болу амирш берш, цо хӀиттина болу къеданаш, элира-кх вай. ТӀаккха дика ду, хӀан, къеданаш ма бу цу юкъахь тӀаккха. Буй? Бу. Къеданаш цу юкъахь балахьа, хӀинца хьовсалаш, вай ала гӀертачух, дикаш вай личхьана кхетар ду аьлла хета суна. Къеданаш бу-кх тахана вай махкахь, массо а юьртахь а. Массо а юьртахь къеда олий, дӀахӀиттабо-кх вай уьш. ТӀаккха цу къеданаший вай махкахь, масала, хӀора юьртахь дӀахӀоттош волчу къеданна, цуьнан бакъо ю-кх и тӀаккха нахана такфир дар, ца дар, юй? Яц дера, улли а. Амма муха, хӀунда? ХӀокху жайнашкахь дӀадийшахь, къедан бакъо ю ма боху иза Ӏилмаш наха. Ло хьал замангара дуьйна. Цу замангахь буьйш болу къеданаш муьлш бу, тахана вай къеда аьлла дӀахӀоттош верг мила ву? Хаа хаьий хьуна? Тахана къеда аьлла дӀахӀоттош верг, дукхах верг кхетарехь, бисмал деша хууш вац нийса. Нийса ламаз эца хууш вац. А хӀокхахь, Ӏилмангахь жайнаш чохь вуьйцуш волу къеда аьлла цӀе ерг, иза махкара берриге Ӏилма нахана юкъахь догӀу буьххье ваьлларг ву. Иштта билгалваккхий, хӀара массарел а хьалавахана хӀара. ХӀара къеда хӀотто веза вай олий, оцу берриге Ӏилма нахана тӀехула тӀехӀоттош волу къеда ву иза. И Ӏилмангахь гуттар а гена дӀа чу вахана волу, буьххье хьалаваьлла волу оцу Ӏилма нахана юкъара вуй иза, къасто вай, хӀара ву къеда аьлла. Иштта хӀоттош, цуьнах олуш ду къеда. Ло Ӏилмангахь я хьал заманашкахь хилларг. А тахана къеда вай махкахь я кхечанхьа и къеда аьлла леладо, кхечанхьа леладо. Кхечанхьа мелхо муха леладо, хаьий хьуна, до, кхелахо вуй, судхо вуй, цуьнах олу къеда, масала, Ӏарбоша. Тахана цхьа Къуръан, суннат доцчу хьукм деш дерг, декъа шай, гӀур ду. Дуьненан Ӏедалшца нахана кхел еш волу, и охьахиъна волу стаг вуй, и кхел еш верг. Цуьнах олу-кх, масала, къеда. А вай я, до, хӀоттош волу юьрта къеда олий. Ӏилман агӀор хӀоттош верг юьртахьа, хӀора юьртахь къеда олий. Кхетий, и кхетамаш хийцабелли. И цӀе йисна, амма цу юкъахь лелаш дерг, цу юкъара Ӏилман хьал, я цунах кхетар хьал, уьш хийцаделла. Цундела хьо декъа цӀерах тасавелла, хӀа, догахь вуьйцуш верг къеда ву, тӀаккха хӀокхахь хӀара къеда ву, тӀаккха хӀокхунна дан йиш ю-кх иза аьлла, иштта кхета везаш вац хьо. ХӀинца нагахь масалах кхеттехьа, иза хӀума ду хьуна догахь вай дийцина долу амир, я халиф, я паччахь бохучехь дерг. Иза хӀума. Кхетий, хӀара хьал хийцаделла. ХӀара хийцаделлехь, коьрта долу кхуьнан, кху гӀуллакхан маьӀна, кху гӀуллакхан цу юкъара тӀум, и стенах доьзна ду? Иза шарӀан Ӏилма а долуш, нах шега ладугӀуш волуш хила везаш хилар, цуьнан бух и бу-кх, аса хьалхавалар бохучун. ТӀаккха и хьалхавалар бохуш долу маьӀна шегахь дерг, шарӀан Ӏилма шегахь дерг, тахана вай замангахь бисинаша, уьш Ӏилма нах бен бац-кх. Иза халифашкахь дац, уьш я бан бац, я паччахьашкахь дац иза, я амирашкахь дац иза, я къеданашкахь дац иза. Деккъа Ӏилма нахехь ду. Цу Ӏилма нахехь и нахана куьйгалла хилар агӀо ю цаьргахь, вай иза билгал ма яккхара. И наха лоруш хилар, и агӀо ю цаьргахь. Цундела и кхидӀа и нахана хьуджат хӀоттадар бохуш йолу кеп лелош берш, я и лело дезарша, уьш и Ӏилма нах бу. ТӀаккха дика ду. И Ӏилма нах уьш балахь, ванах, леладой цара иза тӀаккха? Лела а ца до цара иза. Цара мелхо цу Ӏилма нах шаьш олу-кх, тхо къеданаш дац олий. Вуьшта аьлча, хӀара хьал-зама хийцаяларца, и хила безаш болу къеданаш, паччахьий, я амираш, халифаш, уьш а дӀаболарна я ца хиларна, хӀокхарна тӀедоьжна дара иза. И шайна тӀедоьжна доллушехь цара тӀе ма ца оьцу. Ахьа цхьа хьенех-минех керста хилар, ца хилар, ахьа хьахийча, со къеда вац. Со къеда вац нахана хьукманаш дан. Иштта цхьамма олу хьоьга Ӏилма стаг. Вуьшта вай дуьстича, и цаьргана, царна тӀехь дисина и гӀуллакх доллушехь, я ма-дарра аьлча, церан бен цу тайпа дерг деш хилча а дан бакъо йоццушехь, цара ца до-кх иза. А вай а, хӀан, дан дезаш ду иза. Хьан билгалдаккха хӀинца хьо деш ву, вац? Хьаала, коча а оьхуш нахана. Такфир деш ву хьо я вац, хьаала. Билгалдаккха. Кафир мила ву, мила вац, хаа дезаш ду. Дан дезаш ду такфир, и ваджиб ду, такфир ца дар кхераме ду. Такфир дичахьана кхидӀа баьццара ю хьуна массанхьа хьал летта. И бух тахана болуш болу сонта нехан кхетам, Ӏилман агӀор хьаьвсина а боцуш болчу нехан кхетам. А и гӀуллакх шайна тӀедоьжна болчу Ӏелам наха, со къеда вац, ас дан дезаш дац иза. Со нахана дин дуьйцуш, дин хьоьхуш верг ву. А хӀинца кхетий вай, я дагадогӀий вайна, кху жайна тӀехь жима дехьо деара-кх вайна имам ШафиӀис. Имам ШафиӀис цхьана стага царна дина долу къамел. Муха элира цо цуьнга: «لقد كفرت بالله العظيم», сийлахь волчу АллахӀаца керстанал ма дина ахь, элира-кх имам ШафиӀис цуьнга. Амма такфир дирий цо цуьнан? Ца дира. Кхунах дерг вай цигахь билгалдаьккхира-кх, хӀинца цо динарг хӀинца такфир дарий, дацарий аьлла къовсахь, Ибн Таймията боху-кх иза. Ибн Таймия шен Мажмуъ аль-Фатава жайни чохь вай агӀо схьаялош билгалдаьккхира-кх цигахь. Ибн Таймията цо цуьнан такфир дацара динарг. Такфир ца дира имам ШафиӀис цуьнан. Мелхо а хьоьгара даьлларг керстанал ду элира, амма хьо кафир ву ца элира цуьнга. Имам ШафиӀи, собар делахь, мила ван вуьйцург? Имам ШафиӀи, мазхӀаб да. ХӀара хӀокхахь муха имам ШафиӀис ца дира? И вай вуьйцуш волу Ӏелам стаг ву, Ӏелам стаг, муджтахӀид, мазхӀаб да ву-кх имам ШафиӀи. Цо цхьаьний шена хьалха вахана стагера керстанал даьллашехь, цуьнга ша билгалдиннашехь, хьоьгара даьлларг керстанал ду хьуна билгалдиллинашехь, ца дира-кх цо. Вай хӀинца Ӏелам стаге дан йиш ю ца бахара, цо билгал ца даьккхинера. Дан йиш хилар кхин хӀума ду, дан дезаш вац хьо. Хьо нахана тӀаьхьа а ваьлла, ас хьуна хьуджат хӀоттийна, хьо хӀинца кафир ву хьуна бохуш, бац и кхетам. Бац и ислам динехь, бац цу кепара кхетам, и тахана цу жуьгташа даржийна долчу цу питанан тӀера болуш болу, хӀара вайна юкъахь лелаш болу кхетам бац и ислам динехь. Ас хьуджат тӀаккха муха хӀотто деза, суна Ӏелам ца девзий соьгахь, суна Ӏелам стаг ас мичара валла веза, хьан боху хьоьга Ӏелам стаг валла веза, цхьана хьуджат хьоьга хӀоттайта, хьан боху хьоьга? И ша хьуджат хӀоттийначехь, ша вахана къамел диннашехь, имам ШафиӀис ца дира-кх иза. Ца дира-кх цо цуьнан такфир. Имам ша волушехь, муджтахӀид ша волушехь, мазхӀаб да ша волушехь, ца дира-кх цо стагана билгалдоккхуш, хьоьгара даьлларг сийлахь волчу АллахӀаца керстанал ма ду ахь динарг аьлла, и керстанал ма ду хьоьгара даьлларг аьлла, ша цуьнга и дӀа аьллашехь, хьо кафир ву ца элира-кх цо. Я схьадуьйла къеданаш, ва Ӏедал, амир, халиф, схьадуьйла хӀокху стагера, хьуджат хӀотта хӀокхунна догӀу де, со Ӏелам стаг бен вац, со къеда вац, къеданашка йист яккхийта хӀокхунна, ца элира-кх цо иза. ДӀавахийтира-кх, дӀавала, дӀа. Керстанал ду хьуна хьоьгара даьлларг аьлла. ДӀавахийтира-кх имам ШафиӀис иза. Бац, цундела хӀара тахана вайна юкъахь, хӀара ца хилча йиш яц бохуш вайна юкъахь, динах коьрта бух бина, хӀокхунах вала а, бара а хӀоьттина, хӀара деш верг бусулба ваша волуш, и деш воцург керста а волуш, я мурджихо а волуш, хӀара хӀокху кхетам тӀехь верг, и дин дустар, и нийсо, харцо юстар, озабезам, я цу вежаралла, и дерриге дохар, и хӀоттар, хӀокху хӀуманах доьзна, хӀокху динехь долуш долу, эзарнашкахь долуш долчу хаттаршна юкъара цхьана шена ша дуьйцуш долу хаттар, я Ӏакъидат юкъара ду, я фикъхӀан юкъара ду ца хууш долу цхьа хаттар схьа а озийна, цунах тасавелла, дерриге Ӏакъидат, дерриге дин кхунах тасавелла, ахь такфир дан дезаш ду, ца дахь, хьо бусулба вац, хьо нийса Ӏакъидатехь вац, хьо мурджихо ву, хьо жахмит ву. Мичара баьлла и кхетамаш? Хьан боху иза? Муьлха жайнахь, муьлха Ӏелам стаг, мича меттера, мичара даьлла иза, хӀун бух бу цуьнан? Мичахь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабаш, мича меттехь лелийна иза? Цхьаллиг цхьа бух бац. Цхьаллиг цхьа тӀетовжа меттиг бац. Еккъа сонтал жахӀлал бен, кхин цхьаллиг цхьа хӀума дац. Мичахь ю Ӏакъидат вала бара, вала бара Ӏакъидат, такфир дарх ца дарх, бехказло хилар ца хилар, муьлхачу агӀор юсташ ю ахь иза, муьлхачу агӀор тосуш ю ахь и цунах? Цхьанна кепара хьуна Ӏакъидат вала бара хӀун ю хууш хилча, я бехказло ялар ца ялар хӀун ду хууш хилча, я такфир дар ца дар хӀун ду хууш хилча, цхьана агӀор цхьаьна догӀуш долу хӀуманаш хьош ца хилча. Цхьана агӀор вовшах хӀитталуш хӀуманаш хьош ца хилча, ахь муха хӀуттош? Ши магнит босс-нех дерзина вовшах тӀе ца хӀоттало хьоьга, иштта хӀуманаш ду хӀорш. Иштта хӀуманаш ду хӀорш. Вала бара а, хӀара такфир дар ца дарх ахь хӀоттар. Вала бара ма ю тахана лелош ерг, и вала бара ма ю кху такфир дар кхунах хӀоттина лелош. И такфир деш верг, и бусулба брат ву, и ца деш верг, брат мурджиит ву. Мичара даьлла и кхетам? Мичара даьлла и дин шуна? Мичара даьлла? Мичара ду и керла дин? Дац ислам дин. Ислам динера белхаш дац уьш. Дац уьш Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатера. Дац уьш цхьана асхьабо цкъа а цхьана меттехь лелийна долу белхаш а. Хьан лелийна ду хаьий шуна? Хьан лелийна, вай академи дешарехь дуьххьара долу жайни чохь дийцира шуна. Хьан лелийна ду? Нисса, нисса и белхаш лелийнарш хаварижаш бара-кх. Цара лелийра-кх уьш. Цара лелийра-кх хьан дуьхьал? Ӏелан, Ӏали, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьаб йолу халиф, ялсамани шен кхаъ баьккхина волу, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен йоӀ яхийтина волу, пайхамар шича волу Ӏали царна лелийра-кх цу хавариж. Нисса тахана лелош долу, цу такфир агӀо лаьцначара лелош долу и агӀонаш. Къуръан чуьра аяташ далош, Къуръан чуьра дерриге далош, хӀара керстанал хилар, я уьш а керста хилар. Иштта, и меттиг карор ю, карехь яло. Амма кхин, мичара, цхьана асхьабашкара аьлла, цхьана меттигам карор яц. Бух, бало, далил, цхьа хӀумам карор дац. Муьлхачу агӀор хӀутту ахь хӀара, муьлхачу агӀор хӀутту ахь хӀара, хӀокху Ӏакъидат, вала бара бохуш долчу хӀуманах. Такфир дахь, ца дахь, бехказло ю бахахь, яц бахахь, вала бара лело езаш долу хаттар ду хӀара кху юкъахь. И хӀокху юкъахь лело езаш ду дац, и кхунах хӀотта деза ца деза хууш воцу волу стаг ву, цо хӀун дуьйцу, цо хӀун дин дуьйцу, цо хӀун Ӏакъидат юьйцу. Им вайн хаьара, Ӏакъидат, и цӀе яхар, и нийса, и дош а дац царна, йиц бе, амма акида бохуш, амма лел бац. Акида, навакидул ислам чохь ду иза бохуш. бен, иштта бен, кхин цуьнан нийса цӀе яккха хӀинца бен хӀума доцуш болу. И ду дерриге жахӀлал ю, цундела сонтал ю. Ӏелам-наха олуш ма-хиллара, жахӀлал яьржинчохь меттахдолуш долу питана ду и такфир питана. И тавхьид Ӏилма дӀадаьллачехь меттахдолуш долу питана ду и такфир питана. И ду-кх, деккъа и ду-кх, кхин цхьа а хӀума дац-кх. Хьо ванах, хӀара хӀоккхул кхин кхетам боцуш волчу адаме ла хӀунда дуьйгӀийта еза, цхьана берда тӀе эккхий со олий, хьол тӀе воккху хьо цу сонталлин, цу жахӀлаллин, цхьа барам боцуш, цхьа доза доцуш, муьлхха хӀуманна цхьа доза хуьлучохь, хӀокхахь цхьаллиг цхьа доза доцуш. Хьо мел чӀогӀа ахь кӀорге аьлча, цхьанна хьан чаккхе а ца карош, жахӀлал карайо хьуна и лазар кхетта болчу нахера. Ша хӀинца дийцина, 5 минот хьалха дийцинчун дуьхьал, нисса дуьхьал шера дерриге къамел духуш, хӀокхахь кхин къамел деш, ша хӀинца дийцинарг бӀостанехьа дуьйцуш, ша дуьйцуш долу, ша дуьйцуш лаьттачехь, ша дуьйцуш долу, цу керстаналли чу ша чу эгаш, ша бехказло яц бохуш, и керстаналли чохь ша луьйчуш волуш, дукха аса вайна гина, ВКонтакте чохь дуьйна, вайга ладугӀуш болчарна, царна а гина хӀумаш ду-кх уьш вайна, вай царна дуккха Ӏиттаделла. И дукха гена ваьллачунна, и такфир вай цуьнан шена коча и медал муха оллар. И лаца ца лахь, дайчега и такфир бохуш чуьра ваьллачунна, и медал вай цуьнан шен коча дукхаза оьллина-кх, дукхаза. ХӀокху кепара нахера бехказло яц, такфир дан деза аьлла, хӀокху кепара чуьра вуьйлуш волу стаг, вана муха хуьлу хьоьгара и куфралли чу хьо хьой луьйчуш волуш, 5 минотехь къамел ма диннехь, хьоьгара и куфралла даккха луш хилча. Муха хуьлу иза? Амма долуш ду-кх иза. ТӀаккха кхетий вай и жахӀлалли доза доцуш, сонталли чохь долу белхаш хилар дерриге. Иштта и ду, цундела аса дерриге аса терминашах я цу Ӏелам-наха бохуш долчу цу дешнашаха, дашам чу хьош, маьӀна доккхуш кепехь кхета дезаш дац вай, Ӏилман кхетамца, цу Ӏилмангахь кхунах лууш дерг хӀун ду хьовсуш кхета дезаш ду вай. Иштта вай хьовсича, тӀаккха вайна нийса билгала а долуш, цигахьа дуьйцуш дерг халиф аьлча, я паччахь аьлча, я амир аьлча, я къеда аьлча, я Ӏелам стаг аьлча, аса дерриге хьолашкахьа дуьйцуш дерг хӀун ду. ТӀаккха цул тӀаьхьа, тӀаьххьара билгалдаккха дезаш дерг, цхьа Ӏелам-нехан къамелаш юха а дӀадешале хьалха, иза цу хӀинца вай ма-аллара, и Ӏелам-нах халифаш бац, паччахьий, амираш Ӏилма долуш бац, тӀаккха къеданаш бац, тӀаккха и дуккха Ӏелам-нахана тӀедуш ду, цара и нахана хьукмаш деш агӀор и тӀеоьцуш дац, вай билгал ма-даккхара. ТӀаккха и тӀеоьций даьлча а, масала, и тӀеоьций даьлча а цу Ӏелам-наха. А Ӏелам-нах хӀинца дуккха ма бу. ТӀаккха муха хила дезаш нисло иза тӀаккха, вай хӀинца аьлла долу, хӀинца хьастагӀа шайх Вахьидас къамел дечу хенахь, аса тӀехь ладоьгӀучхьана хезар ду-кх шуна, цо олуш. И хьуджат хӀоттош волчо, лоучуьнгара ширк даьлла, цуьнан хьуджат хӀоттош вуй хьо? Цунна тешаме волуш, цо лоруш волу стаг Ӏилма дерг, цо лоруш волу Ӏелам стаг хила везаш ву, и цуьнан хьуджат хӀоттош верг, бохуш дерг Ӏелам-наха. ХӀара муха нисло тӀаккха хӀинца? ХӀинца и Ӏелам-нах тахана, масала, дуккха ма бу. ТӀаккха цу Ӏелам-наха логахь цхьаъ ахь къобал во, ва шолгӀа верг ахь къобал ца во. ХӀинца хьуна хьуджат хӀотто лиъча, и ахь къобал ца веш волу Ӏелам стаг схьа а валийна, цуьнга хьуна хьуджат хӀоттадайтича кхочуш хуьлуш дуй иза? Дац дера-кх. Ва муха хӀинца гуттар а тамашийна дерг? Иштта ду-кх и тамашийна дерг. И тамашийна даций кхетар ду вай, и хьуджат хӀоттадар, цуьнан маьӀна, цуьнах лууш дерг, цуьнан чулацам хӀун бу, цкъа цуьнах вай кхетча. Хьуджат хӀоттадар, цуьнан чулацам, цуьнан маьӀна хӀун ду? ХӀокхунгахь и маьӀна вай алале, юхадоьлху-кх вай, даханчу дарсехь дийцира вай МуӀазан хьадис. Цигахь хилларг хӀун дара ала, хьайн хьекъалца, хьайн кхетамца кечдехьа цуьнан жоп. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цигахь цуьнца динарг, МуӀазаца дина долу къамелехь, хӀокхахь хилларг, хилла болу хилам, хӀара хилам хили кхузахь аьлла, хьо юьстах ваьлча хьуна гуш делла маьӀна хӀун ду, чулацам хӀун бу цигахь хилларг? Пайхамар и кхетавар бац? Бу. Шеко яц-кх. Пайхамара, хӀара хӀун ду ахь динарг? ДӀахотту. Вукхо схьадуьйцу. ТӀаккха пайхамара, хӀан-хӀа, хӀара деш хилча а, мичахь мегар дара иза? Амма и АллахӀан бен мегаш ца хилар билгалдоккху. ХӀинца кхин кхел цхьа хаттар хӀумма ца кхетам, МуӀаза дац, чекхдели къамел. ХӀун ду хьуна кхунах кхеттарг? Пайхамар иза кхетош ву-кх дукха леррина. Цхьа девнца, тӀемца доцуш, цхьана кхеле кхайкхина цхьа хӀума доцуш хӀокхахь, шаьшшинна юккъехь къамелаца кхетош ву-кх МуӀаз. И ца кхета хьуна цу шинна хиллачу къамелах схьакхеташ дерг, и дац хьуна? Ду. ТӀаккха цуьнан маьӀна и ду. И кхетавар, и ширк шегара даьлларг, хӀара хьоьгара даьлларг ширк ду хьуна аьлла. И кхетавар, и цу тӀера юхаваккхар ю хьуна Ӏалашо, яц цуьнан Ӏалашо, хьо кафир ву хьуна, ахь тӀелоций ца лоций, хьо кафир ву хьуна аьлла, цунна дика тохар яц цуьнан Ӏалашо. Тахана вайнах кхеташ дерг и ду. И цуьнан хьуджат хӀоттадар аьлча, сиха цуьнга дӀа а аьлла, цо къобалдийр доцучу кепара. Они дийр долчу кепара, цо къобал дийр доцучу кепара цуьнга сиха дӀа а аьлла, цо и тӀе ма ца лаьцна, сиха цунна диг тоьхна корта хьабаккхар, и ду вайна моьттуш долу, я вайна дезаш долу шарӀ и ду. А Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деана долу шарӀ и дац. И хьуна ца дезахь а дац иза иштта. Суна хаьа, и хьуна тӀелаца хала дуй, хьуна и дегаза дуй, хьо цу шарӀан реза ваций, суна дукха дика хаьа. Сайн бӀаьргашна гина, сайн лергашна хезна суна, и Мухьаммад деана долу шарӀан реза боцуш болу нах шаьш бен бусулба ца хеташ. Амма цу Мухьаммад деана долу шарӀан реза боцуш болу нах, валлахи, валлахи, кхин цкъа а валлахи, дукхаза ма гина суна. Дукхаза сайн лергашна хаза ма хезна суна. Бухари чуьра, Муслим, Бухари, Муслим чуьра долу со хьадис, ас и къобал ца до бохуш болу нах. Хьуна моьттур ду, до цхьа хьадис къобал ца деш болу, цхьа галбевлла кафирш болу, цхьа тобанаш, уьш бац, валлахи, бац. Такфир деш болу нах бу-кх. Такфир деш болу нах. Царна ца дезаш долу хьадис ма нисдала, ас и къобал ца до иштта цхьа, иштта цхьа. Вай муха къобал? Ахь аьрчу ца буьтти хаьа. Хьо хьайгара дуьйцуш вац, Бухари чохь и дуй хаьа цуьнан, ша къера хуьлий, ша мукӀарло до, Бухари чохь дуй хаьа цуьнан, ас къобал ца до-кх иза хӀинца. ХӀунда? Суна ца деза иза иштта, иштта хила ца лаьа цунна. А хӀокхунна шена дезаш агӀор шарӀ деза. ХӀокхунна шена дезаш агӀор ца нисделча, хӀокхунна такфир ца дало тӀаккха. Цундела шена дезаш агӀор шарӀ деза хӀокхунна. И ду вайна юкъахь лелаш долу, долуш долу хьал. Амма хьо Ӏилманга валахь, цунах лууш дерг, цунна болуш болу, цунна кхетам, цунна чулацам, хьо хьажа ваьш цигахь дуьйцуш дерш гуттар а кхин хӀуманаш ду. МаьӀна хӀокхунна тӀаккха, вай ма-аллара, я билгалдоккхуш ма-хиллара. И хьуджат хӀоттадаран маьӀна, и вайн кхин дика тӀекхетар ду, иншааллахӀ, тӀедогӀучу дарсехь. И цу хьуджат хӀоттадаран маьӀна, цунах лууш дерг, цуьнан чулацам, цуьнан Ӏалашо, и хьуджат хӀоттадаран, хӀара стаг кӀеда-мерза, хӀара мелла а чӀогӀа дика кхетар волчу агӀор, хӀара кхета а вина, ас шен ширкаллера цуьнгара даьлла долу, ас куфраллера шегара даьлла долу, ас тӀагӀутера хӀара юхаваккхар, хӀара Делан дине верзавар хӀара, кхуьнгара даьлла долу кхерам хӀума, хӀара жоьжахати вода къа ма ду кхунах аьлла, цу чуьра и хьалаваккхар ду. А тахана вай кхетам муха бу? Дала нис ма войла хьо. Ца хезна вайн цу тайпара доӀа деш? Дала тоба дан пурба ма лойла цуьнан. Ца хезна вайн цу тайпара доӀа деш? Со чӀагӀо ян ваьхьар вара-кх, чӀагӀо ян ваьхьар вара-кх со, иштта доӀа деш нах вайна юкъахь лелаш, и хазаза цхьа а хир вац вайна юкъахь аьлла. Сайна и дукха хазарна, шуна юкъахь цкъа хезна и хазаза стаг хир вац аьлла дог тешна ву-кх со. Дала пурба ма лойла цуьнан тоба дан. Дала пурба ма лойла цуьнан нисвала бохуш. Вайна хьуджатан Ӏалашо хӀун ю? И нисвар мелхо а, къа ма ду хӀокхунна жоьжахати вода аьлла хьалхаваккхар иза. Делан дин цу боьха керстанашна, Делан кӀант ву бохуш болу, Делан доьзалхо ву бохуш болу, йоӀарий Делан, малайкаш Делан йоӀарий бу бохуш болу, оцу кепара Дела и къе ву бохуш болу, Делан пис ву бохуш болу, оццул АллахӀана луьйш, пайхамарна лаьрра вай дуьйцур дац, оццул чӀогӀа АллахӀана а цхьаьна луьйш болу и боьха керстанца вай царна дин кхайкхадар маьӀна хӀун ду цунах? Кхета, кхетий цхьа, цаьрца джихӀад дар маьӀна хӀун ду цунах? Уьш байар ду цуьнан маьӀна, Ӏалашо цунах яц, валлахӀи, Делора, Мухьаммад деана долу шарӀанахь. Вай нахана юкъахь лелаш долу, царна дезаш долу шарӀанахь хир ю цигахь цхьа кхин Ӏалашо. Мухьаммад вуй, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Ӏабдуллах кӀант, Ӏабдул-МутӀалиб кӀентан кӀант. Цу Мухьаммад деана долу шарӀангахь яц и Ӏалашо, валлахӀи, Делора. И нах байар яц джихӀадан Ӏалашо, джихӀадан Ӏалашо а цхьаьна, и нах хӀокху дин тӀе балабар. ВогӀург, ца вогӀург а кху динан тӀе вала луучарна, цара дуьхьало йийр йоцуш, уьш новкъара дӀабахар. ДӀабахар боху, байина дӀабахар дац хьуна, уьш юьстах бахар. Турайбин дуьхьал ваьлларг ас къахь де аьлларг, и ву дӀавоккхуш верг. Кхин дӀаверриге, хьо сан куьйгаллехь ву, хьуна бусалба нахана дерриг, и йолу хӀара а, важа а бакъонаш ю, вехаш ву. ДӀахьажа хьо тарихе. Керста нах бусалбанийн махкашкахь, бусалбанийн куьйгаллехь болчу хенахь муха баьхна? Хьажа хьо, хьуна карор бу хьуна уггар церан ирсе, уггар церан паргӀат, уггаре церан хаза хила долу дахарш бусалбанийн куьйгаллехь болчу хенахь уьш баьхна. Керста нах бусалбанийн куьйгаллехь болчу хенахь баьхна хьуна уггаре а хаза кху дуьнен чохь цара яьккхина йолуш йолу хан, бусалбанийн махкашкахь бехачу хенахь, бусалба нах куьйгалла дечу хенахь баьхна хьуна. Ца баьхна хьуна уьш бусалбанех куьйгалла дечу хенахь къизаллехь, хьай цӀиш Ӏенош бойуш ца баьхна хьуна. Турайбин араваьллачунна пес йохка ца йиш ца йолу. Амма маьрша ваха луш вуй хьо, бусалбачо лушчул а кӀезиг закат луш шар чохь. И шен закат эр-кх вай цунах кхетийта, масала. И шен ял езарг шар чохь. Бусалбачо лучул а кӀезиг ял дезаш ву иза, масала. И хьолада валахь, и милла валахь. Бусалбачо лучул а кӀезиг, и шен схьа а луш, шен паргӀат бусалба нах шен бакъонаш ларъеш. ХӀокхуьнга хӀума олуш цхьаъ кхечу махкара, керста вахахь, бусалба вахахь, тӀе вахахь, цуьнан пес йохвар йолуш хӀокхара. ХӀокхара тхан махкахь вехаш волу стаг ву хӀара, вахархо ву, и керста валахь, тхан куьйгаллехь вехаш вахархо ву, хӀокхуьнга хӀума ахь бохур дац, хӀокхунна зулам ахь дийр дац, хӀокхунна харцо ахь лелор яц олий. И тӀевеанарг, и бусалба хуьлийла, и керста хуьлийла, башха дац, цуьнан пес йохош. Иштта баьхна бусалба нах. Кхетий вай ала гӀертачух, хӀокху шарӀан Ӏалашо, джихӀадан Ӏалашо а цхьаьна, цу хьуджат хӀоттаран Ӏалашо хӀетте а яц, и стаг а жоьжахати чу таттар яц иза. Мелхо чу воьдуш ма ву цига аьлла, куьг делла и цуьнгара хьалаваккхар, оццул боьха болуш болу цу керста наха а вай хӀинца ма дагар ма дара, оццул боьха белхаш шайгахь долуш болу цу жуьгташкара а, уьш цу жоьжахати чуьра хьалабаха, къа ма ду хӀокхеран, хӀорш муха бакъойтур бу цу жоьжахати чу аьлла, уьш хьалабахар ю Ӏалашо царна вай дуьйцуш долу дин, вай я цу керстанех меттанашка долуш и дин нахана дӀакхачо гӀертар а, и ю Ӏалашо, уьш дине кхайкхар а, уьш дине бало гӀертар а, цуьнан Ӏалашо жоьжахати чуьра уьш хьалабохуш. ХӀунда? Уьш боьха болу, уьш цӀена нах болун дела дац, уьш боьха нах болун дела. Оцу шайн боьхаллица уьш даиман йолу жоьжахати чу боьлхуш болун дела, церан къа хетта уьш хьалхабахар ю Ӏалашо. Иштта и вай билгал ма даккхара, джихӀадан Ӏалашо а цхьаьна и ю. Цу жоьжахатах Вала луучун хьалхавала некъ а битар, и керстанийн карахь хилчара мохк, цара ца буьту шайн махкара нах бусалба дине бахка, я новкъарлонаш йийр цара, я гаттонаш йийр цара, цундела цаьрга уьш ца леладайта, хӀара куьйгалла вайниг хир ду меттигахь. Кхин дӀа шайн луучахь дахийша, шайн лахь бусалба хила, шайн лахь керста хила. Шуьга нуьцкъала дине дуьйла ца баха. Амма и вала лууш верг вуй, и шуьга сеца войтур вац. И вала луучунна шуьга дуьхьалонаш йойтур яц. И вала лууш велчунна шуьга гӀело йойтур яц. И вала лууш верг Ӏад вуьтур ву, хьуна ца лаьий, дӀаволла юьстах вала, хьайн луъу дин лелош дӀаваха хьо. И ду, и ю Ӏалашо, джихадан Ӏалашо, хьуджат хӀоттаран Ӏалашо, вай кхеташ йолу, вайна моьттуш долу, я вайна дезаш долу, вай дегӀан лаамаш лоьхуш долу хьуджат ду дуй, и стиха хӀоттош далахь а, масала, и хьуджат. А тӀело ца лоьцу, Дала Къуръан чохь бахана, а динах ширк ду, тӀело ца лоцу, ца лоцу, Аллаху акбар, бисмиллах, корта баккхар. Дац иза. Дац и ислам дин, Мухьаммад деана долу ислам дин дац иза. Мелхо и цигара хьалаваккхар. Цунах кхета хьо тӀаккха ШафиӀис динчуха вай дийцина долу дийцарехь. Кхета хьо имам ШафиӀис цу стагаца. Керстанал даьлла хьоьгара ша бохуш лаьттачохь, ша имам воллушехь, ша мазхаб да, ша муджтахӀид воллушехь, со бакъо яра хӀара-м аьлла. Цунна корта баккхар хӀунда дуьйцур дара? Цунна хьукм дан а цхьаьна тӀаьхьа ца вели иза. Я долчаьрга хьакхайкхина дӀа дехьа-сехьара паччахьий, я мила ву, къеданаш хьадуьйла хӀокхуьнца йист яккха аьлла. И хӀума а ца ди цо. ДӀасакъаьстира и шиъ. ХӀокхо дина керстанал доллушехь, шай цунна къера а хилалашехь. И ду цуьнан Ӏалашо. И ю мичахь ду, и шу кхетамехь долуш долу дин мичара схьаэцна ду аша иза? Хьаьнгара, мичара зӀе йолуш долу дин ду иза? Дац иза, Ӏелам нахера зӀе йолуш а, я пайхамаран тӀера схьадогӀуш долу дин дац иза. Уллий а дац. Уллий а бац и кхетамаш. Цхьана Ӏелам нахера схьабогӀуш кхетамаш бац уьш, я пайхамарера схьахӀоттабелла хӀеттий а бац уьш, я уллий а. Пайхамар дахарера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, далло цхьаъ масал долуш болу кхетамаш бац уьш. Асхьабаш цкъа лелийначу тӀера далло цхьа кеп йолуш долу меттигаш а бац уьш. Хьовлаш а дац уьш. ХӀокхарна деккхарна иштта лаьа-кх иза. ХӀокхарна цхьаннена ца безам бу, догахь цхьаммо оьгӀазвахийтина, тӀаккха зудабер санна оьгӀазваханара, ши оьгӀазло кисина йоьллина. И ши оьгӀазло, со стаг ву, ас къастор ю, сайн оьгӀазло аьлла, араваьлла, шен хӀума къасто, и доьналла дац, тӀаккха и ши оьгӀазло кисина йоьллина, кафир ву иза, а ваьцна, хьо мурджиит ву тӀаккха. Вай, хӀунда хуьлуш вайн ву-кх хьо мурджиит, суна лаьа-кх иштта хьо хила. ХӀунда аьлча догахь суна цхьа оьгӀазло йинчунна кафир ца баъ, тӀаккха хьо мурджиит хуьлуьйту ас. Ой, хьо мила ву хьо, Дела ву хьо, мила ву хьо? Мичара ваьлла хьо вала? Дела ву хьо, Делал доьссина хьоьга, пайхамарал доьссина хьоьга. Мичара, мила, и хьуна луучу агӀор дин хуьйцуш? Хьан заманга ма кхаьчна, 1400 шо даьлча хьуна дезаш кепара хуьйцуш и дин. Мила ву хьо, я Дела хила веза хьо, я пайхамар хила веза хьо, керла веана? Я Жабраил малайк ду хьо адамийн суьрте даьлла. ХӀун ду, кхета вех хьо хьолах? Цундела и вайна юкъахь лелаш долу дин дуй, и Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, деана долу дин дац шуна. ЦӀена ду шуна Мухьаммад деана долу дин, хӀокху вайна юкъахь лелаш долу хӀокху белхашах. Дац хӀорш уллий а кхетамаш а цхьаьна. Лелош, дуьйцуш дерш а дуьйцуш дац. Кхетам бац, и кхетамаш цхьаьна Мухьаммад динера бац. Хьуджат хӀоттаран Ӏалашо и стаг хаза, кӀеда, мерза, и тӀевогӀур волчу кепара кхетавар. ТӀаккха и кхетавар агӀор, Ӏелам наха боху, и кхетавар агӀо муха хила еза аьлча, и цо къобал ца веш волу стаг цунна тӀе вахийтина, и Ӏелам стаг валахь а, цо къобал ца веш верг цунна тӀе вахийтина, цуьнца и хьуджат хӀотто долийча, и хьуджат кхочуш хир дац боху Ӏелам наха. А хӀунда? Цо къобал веш верг хила веш, и ма чӀогӀа иштта кура стаг ву иза, иштта чӀогӀа стаг ву иза. Вац, и чӀогӀа хиларх доьзна дац. Цо къобал веш и ца хилча, цо къобал веш ца хилар царна хӀокху чохь кхеш долу маьӀна хӀун ду хьуна? ХӀара Ӏелам стаг, масала, ас къобал веш вацахь, хӀокху Ӏелам стаг дуьйцург суна дош хетар ма дац. Муьлххачуьнга диллинаш хьуна хетар дуй, хьо ладугӀуш воцуш волу, я хьайна Ӏилмангахь нийса ца хеташ волу, кхетамехь, некъахь, Ӏакъидатехь нийса ца хеташ волу Ӏелам стаг хуьлийла, я деш стаг хуьлийла, цо дуьйцург хьуна дош ма ца хета. Вуьшта аьлча, шога аьлча боху вай дош ца хета, вуьшта аьлча, ахь тӀе ма ца лоцу цо дуьйцург. ХӀара Ӏелам стаг ма вай, хӀара муха валахь олий, тӀе лоций ахь хьайна галваьлла хеташ волчу Ӏилманчо я Ӏелам стаг дуьйцург? Лаца ма ца лоцу ахь тӀе. Цундела цо лоцур дац иза. Цо къобал веш верг ца хилча иза. Цундела хӀокху стаг къобал веш волу Ӏелам стаг вуй, цуьнга хӀоттадайта дезаш ду и хьуджат, и кхочуш хила боху. ТӀаккха маьӀна хӀун ду цуьнан, хьовсалаш вай, къоргене кхача гӀерта хӀокхунах, хӀокхунна чулацам декъадо Ӏелам нах дешнаш шоккха хӀара бах, хӀара бах, жайна молланаш деша гӀерташ дац вай. Я и Ӏилма дац. Цунах кхетам буй, и ду Ӏилма. А цунах кхетар лууш дерг хӀун ду хӀокху хӀора могӀанах, хӀора дашах, хӀокху чохь долуш долу маьӀна кхуьнан, чулацам кхуьнан, кхунах лууш дерг хӀун ду, и ду Ӏилма. Цу тӀе кхача гӀерта вай. И хӀун ду тӀаккха цуьнан? И цо къобал веш верг хила везаш хилар иза. И цо къобал веш верг вахийтина, ахь цуьнга и хьуджат хӀоттадайтахь, тӀаккха хуьлуш дерг хӀун ду? Цо къобал веш стаг ву, Ӏелам стаг ву, и куьйгалла йолуш волу стаг ву. ХӀара дерриге кхочуш хилчул тӀаьхьа, хӀинца хӀокхо шен кӀеда, мерза, и кхетаво лууш, хӀокхунах дог лозуш, хӀокхо цуьнга ладугӀуш, шен дерг дӀа а дуьйцуш, цуьнга далил схьадалдойтуш, и нийса ца хилар билгалдоккхуш, шен далил тӀе а далош. Иштта цуьнца цхьана йистене кхаччалц, кхин ала хӀума доцуш, и кӀел виттал хьоле дӀакхаччалц, иза дӀавигича, хӀинца кхин кӀел ала сан хӀума дац. Делахь а, и ахь бохург къобал ца до ас, эр дац цо хӀинца, нагахь билггал, билггал и керстанал лууш хила и валахь бен. А эр ду цо иза, нагахь ша къобал ца веш верг цунна нислахь, цигахь эр ду цо иза. Хьан хуьттарен аьлла а, хьоьца болчу шен ца безаман аьлла а, хьоьца хьуна хьалха иштта охьатаьӀнарг хила, я ахь бохург тоьлла ца хилийта аьлла а, эр ду цо хӀинца. Ала тарло-кх, масала, эзарна юкъахь цхьаммо ала тарло-кх иза. ТӀаккха бусалба дин лоруш ду-кх иза, эзарна юкъахь, 10 эзарна юкъахь цхьаъ вер валахь, бусалба дин лоруш, лардеш ду-кх цу тайпа долуш долу хӀуманаш. Цундела и цо къобал веш верг хила везаш. Цо къобал вечо, цо дийца дезаш и цуьнга. Ӏалашо цуьнан корта баккхар йоцун дела, Ӏалашо и кхетор йолун дела. Ачу ширканера, ачу тӀагӀутара, ачу керстаналлера и схьаваккха йолун дела. Ани тахана вай кхетамехь санна, Дала тоба дан пурба ма лойла цунна бохуш, и Ӏалашо йоцун дела. Дала юхаверза шен некъара, Дала цу некъа тӀехь валар лойла цунна, и Ӏалашо йоцун дела. Дала кхета ма кхетийтийла иза бохуш долу, и Ӏалашо йоцун дела. И вайна юкъахь, и нохчийн динехь дерг ду. А Мухьаммад динехь иштта дац. Мухьаммад динехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и стаг кхетор. И мелла а кхетар волу стаггеца бен, цу стаге бен, цуьнга къа мелла а ца дайтар, и кхето Ӏалашо и йолун дела. И хӀоккхул хӀинца къобал веш волу стаг, шена оцу вай йийцина йолу кепехь, цуьнга ладугӀуш, цунна дуьхьал ладуьйтуш, жоп луш, цуьнга шен далил хьадалош, и нийса хилар билгалдоккхуш шен далил далош, цуьнца, цуьнан къамел кхача даллалц цуьнца Ӏелам стаг, цо къобал веш волу Ӏелам стаг, цуьнца къамел динчул тӀаьхьа, хӀинца дукха боккха болу аьтто ма бу, хӀинца кхетта, а, нийса хилла ахь бохуш дерг аьлла, ахь бохучунна тӀе ван, и шен ширк, керстаналла, тӀагӀуталла цо Ӏаддита, хӀинца боккха аьтто бу. Ткъа и цо къобал веш верг, и вацахь цуьнца къамел деш, цуьнан хьуджат хӀоттош верг, цо къобал веш воцуш волу Ӏелам стаг валахь, цуьнан къамел хир дац цуьнца цхьаьна лараме. Девзаш дац вайна иза дийца ца оьшу. Цо цуьнца лараме къамел а дийр дац цо. ТӀаккха цуьнца цхьаьна хӀун хьуджат хӀоттор ду? А хьадис, масала, хьо, цо къобал веш верг вацахь, хьо Ӏелам стаг валахь, цо къобал веш Ӏелам стаг хьо вацахь, цуьнан тешаме хеташ Ӏелам стаг хьо вацахь, цо Ӏелам стаг ву аьлла лоруш Ӏелам стаг хьо вацахь, ахь хӀокхахь хӀара ду, кхана кхидора хьадис иштта вуьштта, цуьнца цхьа а дош ма ца хета. ХӀунда аьлча догахь кхиднаш бу ладугӀуш, а, до хьенех ву дац бахара иза. Ахь ширк ду бах, догахь цуьнан хьенех ма ву дац бохуш иза. Вахийна. ТӀаккха и цуьнах теша, хьох ца теша иза. ТӀаккха и хьуджат хӀоттадар маьӀна, и цакхетам дӀабаккхар ду, а хӀокхахь дӀа ма ца болу и цакхетам. Ахь хӀун а аьлчи, цуьнан догахь хьенех волуш ву, и иштта дац бохуш. И цуьнах теша, хьох ца теша, хьо цо къобал веш вац. ТӀаккха и цундела и цо къобал веш верг схьавалийна, цуьнга ахь дийцийтича, тӀаккха цуьнан коьрта чохь цхьа хьенех вац я минех вац. Ахь дуьйцург мариш ду, хьан дерриге къамел, хьан дерриге дашах теша ву иза, къобал деш ву иза. ТӀаккха цундела иштта хьолехь кхочуш хуьлу хьуджат хӀоттар. Дика ду, и цо къобал веш верг бохуш дерг мичара даьлла вайна тӀаккха, дика ду. Я пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, заманга вай диллича, пайхамар и къобал веш верг воцург, пайхамар къобал веш вара массара. Пайхамар, вуьшта аьлча, авторитет олу, и вара массарна, ла илаха иллаллах мел аьллачун. ХӀинца хӀокхахь, хӀан суна пайхамар хӀоттийнарг ца деза, цхьана кхечо бохуш дерг, и да дацара иштта хӀума. Иштта хӀума хилла аьтто бацара, меттиг бацара. Массерий хьалха хар верг, массерий ларам берг, массара тӀетевжаш верг, массарна тешаме верг пайхамар вара. Цул хьалхара стаг хилла йиш йоцуш, я цуьнан улле хӀотто ван воцуш верг пайхамар вара. Цундела хӀокхахь пайхамар аьллачул тӀаьхьа кхин цхьа, кхин кхуза юхахь кхин оьшуш стаг ван вацара. Ткъа пайхамар дӀаваьлла, хӀинца хьо пайхамар вац кхета? Такфир деш берш ца кхеташ дерг хӀара ду. И ша ала ма аьллахь, до пайхамар аьлларг санна къобал хӀунда ца до? И пайхамар бохуш дерг санна нах тӀе хӀунда ца оьцу? И пайхамарех ма кхеттара нах, цо кхета хӀунда ца, хьо пайхамар вац, кхета цунах? Цо Жабраил малик деъний хьуна тӀе Делера хаам бохьуш? Деъний хьуна тӀе деънарг иблис ду хьуна, Жабраил малик дац хьуна, ма Ӏехало ахь. Пайхамар вац хьо, хьо адам ду. Хьо дуккха а долу, кху дуьнен чуьра Ӏеса адамашах тера адам ду хьо. Кхин хӀума дац хьан сов даьлла. Пайхамарал лаххара барам пайхамарал дац хьоьгахь кхин, мел хьо сов ваьллехь а. Эвлаяъ хьо валахь а, хьан кхин бан сов бакъонаш яц хьан. Хьан цунах кхеташ бац, такфир лазар кхеттарш. Царна шаьш наггахь Делий тарло, наггахь пайхамарш тарло. ХӀинца иштта аьлча вай цхьа харцо йиш, иштта лавр ца боху. Цара баха ца боху тхо Делий ду, пайхамарш ду. Амма цара дуьйцуш долу маьӀнаш, цара шайна луш хӀоттош долу меттигаш кхеташ дерг, хӀара Делаллин меттиг ю, охьавасса хӀокху тӀера. ХӀай пайхамараллин меттиг ю, охьавасса хӀокху тӀера, дӀавала хӀокху тӀера. Ду цара дийца дезаш дерг. И ду церан къамелах схьакхеташ дерг. Делаллин меттиг боху, вуьшта меттиг боху маьӀне ца боху вай иза. Ша и дозалле муха эр ду иза? Цу маьӀница боху ду-кх вайна лууш дерг. Иштта кху кепара ду хьал. Цундела и цо къобалвеш верг. Цу хьуна хьалха дӀахӀоьттинчу адамо къобалвеш волу Ӏилманча, цо къобалвеш волу Ӏелам стаг ву, хӀара царна и хьуджат хӀотто дезаш верг, я и хьуджат хӀоттош хила везаш верг. Иштта и бу цу хьуджат хӀоттош верг, хила везаш верг мила ву бохуш долчу гӀуллакхан кхетам и бу. ТӀаккха цунах хӀинца вай кхета атта хилийта, вешан къамелашца, вешан къамелаца дийций иза. Ткъа и иштта и Ӏеламнехан меттиг и хилар, и паччахьий, амирий бохуш дерг вай хӀинца Ӏелам, Ибн Таймият къамел ма далдар, иштта и хилар, доцца аьлча, цхьа кӀеззиг Ӏеламнехан къамелаш цу тӀе далор долуш, иза хӀинца кхуза хила дезаш дара, делахь вай дарс шина сахьтал дахделла, и тӀедогӀучу дарсан дуьтур ду вай и Ӏеламнехан къамелаш цига дало. И хьуджат хӀоттош берш Ӏеламнах хила безаш бу, и вай бохуш дац, иза Ӏеламнах бохуш дуй. ХӀунда аьлча, хӀара хӀунда оьшу вайна? Цу нахана нах шеконе бохун дела. Нахана и харцо юьйцун дела. И Ӏеламнах хила безаш бу, цхьаммо ца боху иза, боху цара. Нахана иштта дуьйцу цара. Ӏелам стаг хила везаш вац. ХӀокху хьокъехь къовсам бу, и нийса дац иза, цхьана нехаш юкъахь хила дезаш ду мукъане алахь. ХӀара Ӏилмангахь долуш долу Ӏилман аманат къайла ца кхоьхьуш. Амма цара иштта ца олу. Цара цхьанна Ӏилма стаг ца бах. Ӏилма стаг хила везаш ву, и хьуджат хӀоттош верг. Ас со воккхахь, ас дӀахӀоттийчхьана даьлла хӀара бохуш, хьан чу гӀерта ши пхьарс дӀасабохуьйтий. Цундела и вай ваьшкара бохуш дац, иза Ӏилма нах бохуш дуй, и дешнаш цу Ӏилма неха, и бохуш Ӏилма нах хилар тӀечӀагӀдан далур ду вай, церан дукхалла лоьхур яц вай даханчу дарсехь, и хьуджат хӀоттаран кеп цу хьокъехь вай и дукхалла ца лехаре терра. И хӀунда аьлча, цуьнан маьӀнах дахана дарсехь кхетийра вай. И вай цхьа 10 валийча, я 20 валийча, и цоккхул бен ца боху, хӀоккхулчара бен ца боху иза аьлла кхетам кху юкъахь ца кхолбалийта. А баха муьлхха Ӏилма наха а боху иза. Цундела и нахана синтеме хилийта, Ӏилма нах бохуш дуй иза хӀокху жайни чуьра аьлла, и синтеме хилийта Ӏилма нех, и синтеме хиллал масех дош далур ду вай, цуьнан цу гӀуллакх дукхалла лоьхур яц вай. ТӀаккха коьрта йолу Ӏалашо цуьнах билгал йолу, Ӏилма нах бохуш ду-кх иза цхьаммо бен ца бахахь а, масала. Цхьаммо бен ца бахахь, Ӏилма нах бохуш ду иза, вай вайша киснара бохуш дац иза билгал долу-кх нахана, и ю-кх вай Ӏалашо, и билгал далар. Кхин сов цуьнан дукхалла лехар яц, и дукхалла леха агӀонна коьрта агӀо бац я хӀинца кхузахь берг. ТӀаккха кху тӀехь тховсенна доьрзуьйту вай. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.